tali ko au kiate koe. Talu Mavelena. Kiate koe. Okay, what's the time to do this? Why is Ua se ti kalunga, hana te toki. Uli ane te toki, ane mai. Toki ena ko hoa nai a peinga. Kiate koe. ʻO Yahweh. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe. ʻI he vaʻevaʻe ʻo e kelekele. ʻO Yahweh, ʻo Yahweh. Noa e funga Saione. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe. ʻI he vaʻevaʻe ʻo e kelekele. Mālie, mālie, mela, mela. Mela, mela, mela. Ela lava. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe. ʻI he vaʻevaʻe ʻo e kelekele. Tupai mai kia ʻAlosenia. Ko e ʻofa ʻItalia. Kae tuku ke u fua hoʻo hia. Ke mahino ko e ʻofa hulu ia. Tupai mai kia ʻAlosenia. Ko e ʻofa ʻItalia. Kae tuku ke u fua hoʻo hia. Ke mahino ko e ʻofa hulu ia. Mālie, mālie. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Fakatapu atu kia Fotu, kae ʻumaʻā Tuʻi Vaihoi, Talakai pea mo Afusipa, pehē foki kia Uho, pea mo Maʻu pea mo Haʻa Tauhi Fonua, kae ʻatā muʻa e faingamālie he efiafi ni ke ʻoatu ʻetau polokalama angamaheni he uike kotoa pē, ko e Langa Fonua Leimātuʻa ʻi Muli. Pea ʻoku talitali lelei kimoutolu kotoa pē, kāinga Leimātuʻa ʻoku mou fanongo mai ki heʻetau polokalama, neongo kapau ʻoku ʻikai ke mou kau ʻi heni, ʻoku ke fiemaʻu ʻetau link, ke ke hū mai ki heʻetau Zoom, pea ke tohi mai pē ke send atu e link. Pea kapau ʻoku ʻikai, ʻoku ke lava pē ʻo mamata mai ki he live, talitali lelei kimoutolu, pea mo ha taha pē ʻoku ke mamata mai ki he polokalama he efiafi ni. Fakafiefia foki he efiafi ni, ʻoku ʻi heni e Kuini ʻo Salt Lake City, Silioti, ke tau kau fakataha ʻi he polokalama, kae ʻumaʻā ʻAmipasitoa, talitali lelei ʻa ʻAloiti pea mo e kau fefine ki Tonga, ki Leimātuʻa, pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi loto ni, ka kole ke tau kamata ʻaki pē haʻatau lotu, tau fakaafeʻi muʻa ʻa ʻOfa Puleiku ke ne fai mai haʻatau lotu pea mei he motu Saute, ka tau toki. Mālō, mālō. Mālō ʻOfa. Mālō. ʻE kiʻi fakamoʻui mai pē hoʻo maika ʻOfa. ʻOi. Solo, kole ka feinga ke ne fai lotu. ʻE fuʻu longoaʻa ʻaupito ʻapi ni, pe ke ongo taha e lotu. ʻO ia. Ei. Mālō ʻaupito, ʻOfa, ʻoku kole mai ʻOfa ke fakahoko pē muʻa feinga ʻetau lotu he ko ena ʻoku longoaʻa honau ʻapi. Ke tau lotu. Mālō. ʻE ʻOtua Māfimafi. ʻA hoʻo ʻAfio ko e Tokaimānanga. Moʻoni ʻaupito. Taumaiā ʻoku fūfūnaki ha meʻa ki hoʻo ʻAfio. Ke ʻafio mai ʻa e kamataʻanga e feohi ʻoku mau fai he ope. Mau fakafetaʻi pē koeʻuhi ko e fakakoloa moʻui kuo fai ʻe hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi. Pea ʻinasi ai homau houʻeiki. Neongo kuo ne toulekeleka. ʻE kau tau fonua, pea mo e Leimātuʻa kotoa pē he ope. Fakafetaʻi ia ʻoku tokafufū homau loto, ʻoku kei ongo mālie e meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi. Efiafi ni ʻoku mau fehāʻaki he ope ka ʻoku mau lotu atu. Ha meʻa te mau talanoa ki ai, ha meʻa te mau felingiaki. Mau maʻuta ia ngaahi malanga ngāue ʻoku mau fai ke maʻa ʻemau hoko ko e kau Leimātuʻa. ʻI he kolo pē, kolo pē. Mau lotu atu pē Laumālie tuku ke lotolotoi ʻiate kimautolu. Neongo ʻemau sino. Kae fetaiaki homau loto mo homau laumālie. ʻI he ʻofa mo e tauhi ʻa hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai ho tamaioʻeiki pea mo e tataki ʻoku fai he pōtalanoa ʻoku mau ʻamanaki ki ai. Pea ke kei hoko kotoa pē ʻa hono talēniti pea mo ʻene ngāue ke langilangiʻia ai hoʻo ʻAfio. Mai ʻa monū mo e tāpuaki, fakakoloa kimautolu hono kotoa pē. Kau mai Leimātuʻa kotoa pē. Mau kei maʻu ivi kotoa pē, pea mau vēkeveke ai pē. Manatu melie mo manatu ʻofa ki homau fonua ko Leimātuʻa. Moʻoni mai ʻa lotu pea ke fai mai ʻa hamau tāpuaki. ʻAfio homau ʻOtua, fai homau tauhi pea mo homau fakakoloa. Pea mau kei hoko atu ko e kakai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito. Lava ʻetau lotu ke kamata ʻetau polokalama he efiafi ni. ʻOku lahi mai ke tau hoko atu ka te tau, ʻikai ke toe fakalōloa. Ko e ngaahi ai pē ngaahi fanongonongo ʻe ʻoatu mei he ngaahi vāhenga. Ka ʻoku ʻi heni pē ʻoku ou vakai atu ʻoku mou ʻi loto ni kotoa pē ke mou toki fakahoko ngaahi fanongonongo ko ia meia kimoutolu. Ka tau ʻalu muʻa ki he Kuini, ki Salt Lake, ki ʻAmelika ke ne fakahoko mai ʻetau ʻuluaki lea, ko e ʻuhinga ke tau fanongo mei ai, naʻa ʻoku toe ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu fekauʻaki mo ʻetau project vai. Mālō ʻaupito, Silioti. Mālō, mālō ʻaupito, ʻe Solo maʻu faingamālie. ʻOi. ʻIkai ke fai ha fakalave talanoa he efiafi ko eni. ʻOku toʻotoʻoa hoku loto pea mo hoku laumālie ʻi he māfana. Pea mo e fiefia lahi ʻi he tuʻunga kuo tau aʻu ki ai kau langa fonua ʻa Leimātuʻa. ʻOku ou tui pē naʻa mou mamata hifo he laivi he ngaahi meʻa kuo tau aʻu ki ai. Ne fakatūʻuta ʻa e kiʻi meʻangāue ko ia naʻe fiemaʻu ki Fisi. Pea naʻa ne tau lelei hifo ki he taulanga pua talefusi. Pea kuo ne meʻa atu ʻo ʻafio mei he Hala Mangaono. Pea ko e toe hā leva ia, hē? ʻIkai ke, he taimi tatau pē, he taimi tatau pē, ʻoku ʻikai tuku ai ʻa e fiefia pea mo e fakafetaʻi. Ke tau ʻave ha fakafetaʻi kiate ia ʻoku ne fai hotau fakakaukaua. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku tau fai pē ʻo hili atu kiate ia. Pea ʻoku ʻaʻana leva hono fakakakato. Ko e māfana lahi ʻoku ou maʻu he fononga mai ʻa e uike ko eni, ʻi he taumuʻa tonu kuo fai ki ai ʻa e mamata pea mo e siopau. Ne maʻu foki e kiʻi taimi naʻe fai e talanoa pea mo e ʻenisinia. ʻO fakamahino mai he ʻenisinia, ne kakato ko e ʻuhinga ia ʻene lava hifo ki Vavaʻu, ke ʻalu hifo ʻo sivi e meʻangāue naʻa tau ʻota ki Fisi. ʻO fakatatau ki he ʻota naʻe fai, pea naʻe tau kotoa hifo ki Vavaʻu ʻa e ʻota ko ia. Pea kuo foki e ʻenisinia ki Tongatapu ʻo talitali mei ai, kae ʻoua leva ke fakakakato hotau fatongia ki Nuʻusila. ʻOku ʻi ai foki e māfana lahi mei hoku loto ʻi he ngaahi feinga paʻanga ʻoku tau hanganaki atu ki ai. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku lockdown ʻa ʻAositelēlia, pea ʻoku maʻu pē fetuʻutaki, ʻoku nau toe kiʻi toloi pē ʻo fakatatali, ʻo fakatatau pea mo e lao ʻo e fonua, he ʻikai ke nau hanga maumauʻi. Ka neongo ia ʻoku tau tali fiemālie pē, pea ʻoku ou fakamālō atu heni kia Siaosi. Siaosi, ʻoku ou fakamālō atu he fakakakato hoʻomou fatongia ʻo lava lelei hoʻomou koniseti, pea mo hoʻomou ʻinasi kuo ʻosi aʻutaki mai. ʻOku ou fakamālō lahi atu ai. Ko e taha foki e meʻa ʻe Salesi, ʻoku ou fiefia ʻaupito hoʻo lava mai he pō ni, naʻa ku fanongo pē, naʻa ke lea he Zoom kuo ʻosi fai hoʻomou feinga paʻanga ʻi he ʻaho 24 ʻo e māhina ni. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito kiate au ʻa e fanongo atu. Ko ʻene tuʻu ko eni ʻa ʻAmelika ni, ko Maui he ʻaho 24, fakataha ia mo ʻAlesona. Ka toe pē mei ai ʻa Sōleki pē, pea mo Siato. Ko Siato ʻoku nau maʻu mai fetuʻutaki, ʻoku tatau pē mo nautolu he māhina ni pē. Pea ʻoku ou tui ko ʻene lava lelei ia ʻa e feinga paʻanga ʻa ʻAmelika ni mo hotau ngaahi ʻinasi. Ko Sōleki ʻoku mau hanga atu ki ai mo e teu māfana mo e teuteu lahi. ʻOua, vela ki ai. Fakalave talanoa atu ki muʻa, ʻoku ʻikai ke mau faʻa tatali. Pea neongo kuo ʻosi homau ʻinasi, ka ʻoku ʻikai tuku ai e māfana, pea ʻoku ʻikai tuku ai e fiefia. He ʻoku ʻi ai pē sio meiate au, ʻo fakatatau mo ʻetau ngāue ko eni telia. Naʻa ʻi ai ha feituʻu ʻe nounou. Mahino ʻaupito pē ʻoku ʻikai ke kau mai hotau kaungāʻapi ko ē, pea ʻoku ʻikai ke faʻa lau ia ki ai. Sai ʻaupito pē ia. Tuku pē ʻenau feinga paʻanga, ʻoku ʻi ai pē ʻenau taumuʻa, ko ʻetau tokoni kotoa pē ki Leimātuʻa. Ka ko e māfanaʻanga ia hoku laumālie he efiafi ko eni ʻe kāinga Leimātuʻa. Mei he tapa kotoa pē ʻi he kolope. ʻOku teu māfana ʻaupito, ʻaupito. Ko e ʻaho ni naʻa ku fononga mai mei he feituʻu naʻa ku ʻi ai, naʻa ku ʻalu foki mo he vao. Pea kuo fiu hono kai au he namu. Pea ko au eni ʻoku ou tuʻu tai Salt Lake City. Pea ko ʻeku aʻu mai ki heni ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi, ko e fuʻu meʻa lahi ʻeku ʻi heni. Pea hangē ko e lau ko ē, kapau pē ʻe kiʻi tokolahi e veka, pea ʻe tō e ʻuha. Pea neongo pē ʻe meʻa heni ʻa e taʻahine ʻamipasitoa, ka ʻikai ke kakato. Ka ko ʻeku tui kapau te u ʻi heni pea ʻi heni mo e taʻahine ʻamipasitoa, pea kuo kakato e fanga veka te mau kiʻi tokolahi, heiʻilo naʻa tō ha ʻuha. He se ʻosi ē. Ē, ko ia pea ko e mālie, tamaiki ʻalonga. Ko te hale vai, ē? Ē, Vasiti ka makato feinga ka ma ʻofa mo kimoutolu kotoa pē Salesi, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi Lotoni, hangē ko siʻi ongo faʻē ko eni mei Tonga, ʻoku ongo tokoua ko eni, ʻAlo pea pehē ki he hoa e ʻōfisa kolo, mou meʻa pē mei Tonga, ko ʻemau koniseti, ʻoku mau ʻosi haea kautaha letiō, ke nau laivi atu he pō ko ia, ke ʻoua naʻa mou toe feinga takai holo ke mou kumi ha feituʻu ke mou sio ai, ʻo hangē ko ʻemau feinga atu ki he koniseti ko ē ʻa ʻOkalani. Ē, ka mo e koniseti ko ē ʻa Siaosi. Ko eni, mou hū, talitali pē ko ʻene laivi atu pē fuʻu kautaha letiō fakamafolalea, meʻa atu ʻa e taʻahine ʻamipasitoa. Pea tulafale atu ai mo e kuini. Pea ko e toe hale vai. Ē, ē. ʻOku mau teuteu lahi ʻaupito. ʻOku mau teuteu lahi ʻaupito, ʻaupito ki heʻemau kātoanga ʻapongipongi ʻi he Falaite. Feinga ʻoku mau kai pola. Ē. Neongo ko ʻemau kiʻi fāmili ʻoku toko ono mate pē. Ka ko e nau lea atu foki heʻetau faʻa laivi pē ki muʻa, heʻetau faʻa Zoom ki muʻa. Ko e ono e ngaahi ono, pea ko e ono ʻoku ʻi homau loto, pea ko e ono teuteu ke tē ʻemau pane ono, pea kuo meʻa kuini, ono halamanga ono, ē. Fokotuʻu e he ono, ʻa e ono e meʻa kotoa, ono, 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 ʻoua. ʻAi pē ono, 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 ko e meʻa kehe. Ono, ono, ko e mataʻifika kehe ia. Ē, pea ko ia ai, ʻoku ʻuhinga ai ʻeku lava mai he efiafi ni ko Sakatūʻuta Folau ʻi Salt Lake City. Pea teu māfana ʻemau kātoanga ki he ʻaho Falaite. Mālie. Toko ono pē ʻemau kiʻi fāmili, feinga ʻoku mau kai pola. Ē. Te mau ō atu. Ē, ke lele mai, ke feinga pasi ke tau heka ai. Feinga. Ia. Pea ke ʻuta mālohi mo Feʻao mo Nesi. ʻO piki mai Vasiti mo Kato ē, pea mou lele, lele, lele. Naʻa lele mai fuʻu kāloloa pea tui e kau leka ka mou hola pē lele ke ne lulu telia naʻa tui hata. Ē. Pea te pē ke he ʻuta, te pē ke heka mei he lulu. ʻO mou fononga mai. Ē, ē. Pea, Sylvester, ʻoku ou ʻofa atu kia moutolu kotoa pē. Ē. Pea ke ʻilo, ʻoku fuʻu lolo, ʻoku lea, taʻe mai tau fasi, ka tau ʻai ʻai pē tau toko, tau ʻai ʻai pē tau toko. ʻOi, ko si fana ko ne ʻasi. Ko ia. ʻAi, fasi teuteu koniseti ke Falaite. Mālō. Mālō Solo. Mālō. Mālie, ko e malimali ʻa māmani. ʻOua. Ko e Solo, ʻoku ou fakamolemole atu kia moutolu kotoa pē mei he ope, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku fuʻu māfana ʻaupito, ʻaupito. Mālie. Tulou atu ki he tamasiʻi ko Fotu. Pea fakamolemole atu, he ʻikai ke mau ʻilo homau founga, ka mau ʻoho noa pē he mau māfana. ʻOfa atu kia Fotu, ʻofa atu kia Tuʻivaihoi, ʻoku ou ʻofa atu kia Maʻukivaihoi, pea pehē kia Fusipa mo Talakai, kae ʻumaʻā Uho Vavaʻu Lahi. ʻOku ou ʻofa atu ki he kau taʻahine mei Halamangano. Ko e siʻi lea māfana ʻoku ou fai, kuo puli ʻa hoku founga he ʻoku fiefia, pea mo māfana mo fakamolemole ʻalā. Kuo tō tuʻu e māfana ai. Pea, ko ia ʻoku ou fakamolemole atu, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Tamaiki mei Halamangano. Pea ange mai ʻoku hala tuʻu ka mou mai ke tau tauʻolunga he mau kātoanga. Pea fakaaʻu atu ki he ʻosi taʻolo, pea fakaaʻu atu ki he ʻeiki, kia Fotu, pea pehē kia Tuʻivaihoi, Maʻukivaihoi, kae ʻumaʻā Uho Vavaʻu Lahi. Ko e kātoanga eni meʻa heni ʻa Fusipa ʻo Salt Lake. Pea ʻoku ʻi heni pē ʻa Uho Vavaʻu, Salt Lake City. Pea ʻoku ʻi heni pē mo e kau matāpule hotau fonua, mau kakato atu pē mei he pele ʻo e ano māsima. Pea ko ia ai ʻoku ou ʻofa atu, ʻofa atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē, pehē pē ʻoku fiefia mo māfana, toki fakatonutonu ange lea ia kimui, kuo lele foki e māfana e finemotuʻa pea taʻemapukepuke. Kae kehe ʻoku ou fakamolemole atu he kuo puli hoku founga he ʻoku māfana mo ʻoku fiefia. Ka mou ʻilo, pehē pē ʻa e mātuʻa ia. ʻOua ʻai ke tau toe pehē tautolu ia. Ko hangē ha vale. Kai, ko ʻetau māfana tautolu, tau ʻalu ʻalu ʻosi pē tautolu. Ko e meʻa ʻoku totonu ke fai ia, ke ʻuluaki ʻai ia, toki ʻai fakamuimui ia, he? Kae ʻai pē ki muʻa pea tā mo tau fasi ʻo tautolu. ʻIkai ke mau faʻa tatali kau taʻahine mo kau tangata. ʻAsi, pea ange mai hala tuʻu. ʻAua, kae tui hoku teunga tauʻolunga. Pea u mei lolo ke sio mai ʻa e mātuʻa. Ko ia. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia moutolu Solo, fakamālō atu, ʻoatu ke lea ha taha, ʻoku ou fele atu fakata, lava te ngata ʻoku au. ʻIo. Ko ia. Ko ia. Mālō. Mālō, ʻofa lahi atu. ʻIo, mālō, ʻio, mālō. Mālō ʻaupito, Queen. ʻAi, fakahoko ʻetau lea ko ē, tau kolosi hake pē ki he ʻAmipasitoa ke lava maʻa taumuʻa ka tau toki hokohoko atu ai pē. Mālō ʻaupito Solovesita e maʻu faingamālie. Hūfanga ai pē he fakatapu kuo ʻosi hono faki. ʻIo. ʻUluaki ʻai maʻa foʻi fasi, ʻai maʻa foʻi fasi. ʻAi maʻa foʻi fasi. Kae ʻatā, hūfanga fakatapu, kae ʻatā ke talangofua ki he ʻa Solovesita. ʻOku fakafetaʻi ai pē ki he ʻEiki ʻene tataki mai ʻetau fononga, tau toe aʻusia e ʻaho ni. Ko e uikeni foki, mau nofo pē ʻo fakaʻamu pē ke fei mo aʻu ki he uikeni. Pea ko e taʻahine kuini ē, kuo ne ʻafio mai mei he ano māsima, Tō eni e kau ʻalonga ke nau kakato atu. Pea ko ia, ʻikai ke mau faʻa tatali ke aʻu ki Falaite kae fai ʻemau koniseti. Ko ia ʻoku fakaafe atu kia Tupouholonga pea mo Siaosi ki Waikīkī. Mo heka mai ko e vakapuna Hawaiian Air ena mo heka mai ai. Heka mai ai ke tau. Heka tekisi ʻa e ongo ua ko ia. Pea toki kolosi mai ki hē. Ko ʻosi ko ia pea tau toki kolosi leva ki Maui kia Sālesi ʻo tau toki tufi tuku misi ai pea tau toki kai ika homo ai. Ko ia ʻoku ʻi ai, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa foʻou ia Solo. Kuo mau māfana kotoa pē he māfana ʻa e kuini. Ka ko e pehē ke ko e toe hā leva ia talu ʻemau nofo mo ʻemau fakaʻamu ke femoa mai ki he weekend. Ka ko ia ʻoku neongo ʻoku lockdown ʻa ʻAositelēlia, ka ʻoku ʻikai ke fai ha toe tamaki. Mau moʻoni ʻaupito. Lele leva mautolu ia ka mau toki nofo ai pē ʻo toki tālunga tāpuni mai leva ʻAositelēlia. Pea tau toki hā leva ʻetau meʻa ʻoku fai ai kuini. Tau toki teuteu leva, tau ki he mātuʻa ki he vai, ē? Pea toki moʻoni leva ʻa e tinitini, ē? Ko ia ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. Fakamālō ʻi he ngaahi fatongia kotoa kuo lava, tau mamata atu ki Leimātuʻa ʻoku tau sio tautolu hangē ʻoku tuʻumālie ange Leimātuʻa ia ʻiate kitautolu. Ka ko e ʻuhinga ko Maʻu pē, maʻu pē. Nonga tate ka taine mea la manga ono, ē. Ka ko hono ʻuhinga foki ko e meʻa ena ʻe tā ki ai hotau uho. ʻA e vela ʻosi māfana. Ka ke ʻilo mai ha taha ia tau toki foki pē tautolu ki ʻapi ʻo inuinu vai ai ki meʻa ka ko e, ʻio. Ka ko e meʻa ia ko ʻoku tuʻumālie makehe ai hotau fonua Leimātuʻa pea pehē ki he Leimātuʻa kotoa pē he tapa ʻo māmani. Ko e ʻuhinga ko hotau loto. ʻEtau ʻofa, mo ʻetau fua Melina, ko e manatu atu kuo ʻatā pē fakapale ke lele mai he ʻea. ʻIo, ko e Hawaii mo Alaska, ʻatā pē. Ko e Venmo ena mo e Zelle, mo e Cash App. Cash App, toe Facebook, kei ʻatā lelei pē, maʻu kātoa e ngaahi, ʻio. Ko e MoneyGram ia mo Western Union te toe hū kita ki tuʻa fakaʻuli ʻo ʻalu ko e, tau pē kita he telefoni ʻo lomilomi ai pē. ʻIo. Ko e ʻuhinga he naʻe ʻi ai pē foki e fanga kiʻi ʻofa. He ʻikai ke mau kole fakapale ki Maui ke fai ʻa e kātoanga Maui. ʻO te moho hē. ʻIo. Ko Hawaii pē mo Alaska. Ko e ʻuhinga. Ko ia. ʻIo, pea ʻoku kei lockdown ʻa ʻAositelēlia. ʻO te motokā ke vasiti mo kato ko ʻene fakaoli pē ʻaʻana. ʻOku sai pē ko Alaska ia. He ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ha silini mei Alaska. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ha silini ia. Ko e hulikani. Fakapale ika, ko e hulikani, ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu mei Alaska. Fakapale ika pē. ʻIo, ko ia. Ko ia, ʻo te mo te maha ika ko tapu ia, ʻe feʻaveʻaki fakavahaʻapuleʻanga ika. Fiefia ʻa e sio atu kia ʻIfa Foloa ʻe tau ʻiloʻi pē ʻoku lockdown ʻa ʻAositelēlia. Ko ʻIfa naʻa ku ʻasi mai pē hangē ko eni ko ʻofa fōketi. Kuo fuoloa taʻu e fepulingaki mo ʻofa mako mei taʻu eni ʻa e 40 ko eni ʻoku fakafiefia. Hoko ʻa e polokalama ko eni Langa Fonua ke ne toe hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu. Pea toe ʻomai hangē ko siʻi kau fefine ko eni mei Tonga, fanga faʻē, fanga tehina mo e fanga taʻokete, ʻoku fakafiefia hangē ko fakafiefia naʻa mau ʻi Maui pea mo Siaosi pea mo Sālesi pea mo Tupouholonga. Pea toe hoko mai ʻa Siaosi ʻo fai, Siaosi mālō ʻaupito e maʻu ivi, hono fakakakato. Lava mai ʻo ʻosi ʻAmelika ni mau toe sio atu kuo ke toe ʻalu atu ʻo fai ai pē ʻa e ʻaʻahi ki heʻetau kau faingataʻaʻia. Pea pehē kia Tupouholonga mo e ngaahi lotu hūfia ʻoku fai. Kole atu pē ke ʻoua naʻa ngalo ʻemau kātoanga. Ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa mau fuʻu vela, naʻa faifai pea mau fakaʻosi ke ʻi ʻala. Ko ia ʻoku ʻofa lahi atu, ʻofa atu ki he faifekau ki he motu Saute. ʻOfa atu ki he faifekau ki he motu Saute, mo e fakalotolahi, mo e poupou, Pehē kia Solo mo e toenga ʻo e kau ngāue, ʻikai ke tau sio kia Mōlisi, mahalo naʻe talamai ʻe Feinga ʻoku kiʻi tokoto ʻi falemahaki, toki tala atu homau ʻofa kia Mōlisi. ʻOfa ki he kau ʻeiki, ko e mālie, siʻono faitoʻo, ʻio. Pea pehē kia kimoutolu hono kotoa pē. Kae hoko atu Solo ki ha taha kuo hoko pē ki he Kuini kae ʻikai ke toe ʻosi e lea. ʻIo, mālō. ʻOfa lahi atu. Feinga, fakafuofua hoʻo tala hū kiate au. Yeah, bloody get it now. Mālō. Pea tā mai haku kiʻi foʻi fasi. Hē, Solo. Ko ia. Tā mai ha foʻi fasi, ko e ʻuhinga ke matauolunga ai mo ʻAkanesi pea mo Feinga. Ko ia. He veve matātahi, ko e ʻuhinga meʻa te mau ō ma tō mate. Tā mai pē foʻi fasi ia mei Leimātuʻa, ko e te te maha fasi mei Fonua. Kai, kai, kai. Hei. Teke, teke lama. Fale Vasiti. Kaia, vela ki ai. Mālō. Mālō ʻaupito, tau kiʻi ʻalu atu muʻa ki Maui. Kia Sālesi ke ne fakahoko mai ʻetau lipooti mei Maui, mei heʻenau feinga paʻanga. Ko ʻenau ko ʻenau kiʻi fanongonongo ʻe fiemaʻu ʻe Sālesi ke ʻomai leva he taimi ni. Ke vakai ki ai kakai. Ko ia. ʻE Sālesi, ko e ʻatu e kiʻi faingamālie ko eni kia koe ke mau afe atu kiate koe ki Maui. ʻAi Sālesi, ʻofa atu. Hello. Kole pē ke u hūfanga atu he. Ongo atu pē Solo. Ko ia, ko ia Sālesi. Ko ia. Ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi kamata ʻaki ʻetau feʻoange. Ka te pea kiʻi lave. Ke kiʻi fakalave ʻoku fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻene kei tauhi ʻofa. Tauhi hao. Tau kei maʻu e moʻui ʻo tau feʻaʻaki. Neongo ʻetau mamaʻo ʻoku tau kei maʻu pē moʻui makatuʻunga pē ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku ne kei fakatau fakaʻinasi. Mai ia e fiefia lahi e efiafi ko eni. Ko e kiʻi ongoongo atu pē mo homau kiʻi feituʻu ni ʻoku teu māfana pē ʻemau kiʻi kātoanga. Mālō. Mālō. ʻOsi fai pē femahinoʻaki mo homau kiʻi kāinga heni pea ʻoku nau ʻosi teuteu pē fakaʻamu pē fai mo. Mālō, mālō. Kae fakakakato homau fatongia. Mālō Sīsū, mālō Sīsū. Ongoongo atu pē ki he kiʻi kāinga ʻi Maui ni, mau nau fanongo mai, ʻe toki fakahoko atu pē feituʻu ʻe fai ki ai ʻetau kātoanga he kahaʻu ka mo hono taimi. Mālō. ʻOku pau pē ki he ʻaho ko ē ʻoku Queen Boy Lea. Teuteu. Mālō, Sālesi. Mautolu ʻe ʻikai ke fai ha kai pola te mau kai fakakai mei pē mo. ʻA koe, ʻa koe ʻa Langi ma ʻoua kai. Tufa mai. Mo tuʻa foki mano kai. Mo e tuku misi, ʻoku hopo atu pē ke makaka. Maʻa pau sino ke taʻolunga. ʻOua. Tau kai tuku misi. Malā atu ke mou toko kotoa pē. ʻOfa atu. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, Salesi. Ko e tuʻu he taimi ni, ʻe fakaʻatā atu pē kia moutolu, ko koe ʻoku ke fiemaʻu fakavavevave hoʻo ke ke lea mai, ka ke ui mai pē koe kae ʻalu atu e fakaʻatā kia koe. ʻAua. ʻE ʻIfa, ʻoku ngali pē ʻoku ʻi ai ha fanongonongo ʻa ʻAositelēlia ʻoku ke loto ke ʻIo, ʻio. Mālō ʻaupito. Solo, ʻoku ongo atu. Ko ia. Ongo mai. ʻIfa. Talavou e tuongaʻane, talavou maʻu pē tuongaʻane ia. Kole pē fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku ʻosi ʻo. Papa, kamata ʻaki ʻetau fehoʻanga ni. Lea ʻoku te fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ne toloi mo feʻunu mai ʻetau ngaahi moʻui vaivai. Vaivai. Moʻoni, pea mo hono mahuʻinga. Moʻoni lahi. ʻI ongoongo atu pē pea mei ʻAositelēlia ni. Mālō. ʻEmau kātoanga ki ʻapongipongi. ʻOi. Ko e Mālō. meʻa ko ē ki he tuʻutuʻuni ʻa e lao ʻoku ngatolo ai ʻemau kātoanga. Moʻoni. Ka neongo naʻe fai e teu māfana. Moʻoni ʻaupito. Mau fanongo pē he ngaahi konisēti pea mo e ngaahi tala kātoanga. Naʻa mau teu kātoanga, naʻe teu kātoanga pē mo ʻAositelēlia. Moʻoni ʻaupito. Ka ko hono moʻoni, ko hono fakakātoa, mau muimui pē ki he lao, mau talangofua ki he lao. Moʻoni, moʻoni. Ko ia. ʻAi, mālō. Talangofua. Toloi ai ʻemau konisēti, ka ʻoku kei fai pē talatalanoa ʻemau kulupu pē, ko e sio ki homau ʻinasi, ko e sio ki he kātoanga, ki heʻetau meʻa ki Nuʻusila. Ko ia. Fai pē kei talanoa ki ai, ka naʻe fai fakakaukau ke mau konisēti Zoom. Ka ʻoku ʻikai ke tali he finemātuʻa. Mālō, mālō. Tala mai ʻoku nau fie tauʻolunga nautolu. ʻIo. ʻO maau e teuteu ia naʻe kumi. Moʻoni, moʻoni. Hono fakakātoa, ko ʻemau kātoanga, ʻemau meʻa kotoa pē ʻoku fai hono talanoaʻi ʻi ʻAositelēlia ni. ʻE kiʻi kotoa pē ia pea mei he loto finemātuʻa. Moʻoni. Neongo pē mautolu tangata ʻoku mau talanoaʻi, ka ko e finemātuʻa ʻoku nau fakamāfanaʻi ʻemau kātoanga. Moʻoni, moʻoni. Moʻoni. ʻEmau talanoa fakakaukau ke mau konisēti Zoom pē, ka ʻoku ʻikai ke loto finemātuʻa ki ai. Naʻe teu pē mo e kaipola, naʻe teu pē mo e kaipola ʻAositelēlia. Naʻe ʻikai ke pehē ko ha toe meʻa. Naʻe teu kātoanga māfana ʻaupito. Ka ko hono fakakātoa, mau kole fakamolemole atu, heʻikai lava ʻemau kātoanga ʻapongipongi. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ke taʻofi ʻemau kātoanga, ko ʻemau ngatolo pē ʻo sio ki he ʻaho ʻe ʻatā ai. Mālō, ʻe fakataputapu ʻo e fonua ni. Ko ia pē ʻi ongoongo ki heʻemau teu kātoanga ʻoku fai. ʻOatu heni e ʻofa lahi. Mālō. ʻIa Fotu, Talakai pea mo ʻAfisipa. Mālō. Vaiholi pea mo Uho Vavaʻu. Moʻoni. ʻEke Maʻu ʻo Vaiholi. ʻOatu heni homau ʻofa lahi. Pea pehē ki he siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē kotoa ʻe lima atu. Moʻoni. ʻIo. Pea mo e fie kau fakataha ʻi he ngāue ʻoku tau fai. Moʻoni ʻaupito. Ka ha feinga ki ha tuʻumālie pē ha taha. Moʻoni. Moʻoni ia. ʻOfa kotoa pē ki hotau kolo ʻoku tau ʻofa. Moʻoni. Moʻoni. Lahi atu. Moʻoni ʻaupito. Ki he ope ki Nuʻusila. Pē Mālō. Hawaiʻi. Ngaahi fonua kotoa. Mālō. ʻOku ʻoatu. Mālō. Mau pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Mau kotoa pē. Mou. Moʻoni. Loto ʻaki ke fakahoko. Ko ia pē ʻa e kiʻi ongoongo. Mālō. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa atu, ʻIfa. ʻOfa atu. ʻOfa atu ʻIulopa. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻIfa. ʻIo, ʻofa atu. Mālō, ʻIfa. ʻOfa atu, Lopa. ʻAna ku. ʻOfa atu, mālō. Mālō, Lopa, ʻofa atu. ʻIo. Kimuʻa ke tau ʻalu ki Leimātuʻa, ke tau kolosi ki ai, kia ʻAloeti pea mo e kau fefine mei ai. ʻOku ʻatā pē ke mou lea mai pē kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke lea mai ko e taimi ni. ʻIo, ke ui mai pē ko ia ke ke lea mai. Mālō. Mālō. Mālō Vasiti, te ke lea ai pē Vasiti. ʻIo, tau kiʻi fakamālō atu heni poupou lahi. ʻIkai ke te fiemaʻu ia ke u lea. Ko ʻeku say hi atu pē kia kimoutolu kotoa he efiafi ni, fiefia he mamata atu kia kimoutolu he efiafi ni, ʻoku ou ʻilo pē mo nau mamaʻo atu foʻi weekend ʻe ua. Moʻua he fatongia ngāue, ka ʻoku ou fiefia ke u toe foki mai ki heʻetau langa fonua, pea mo e poupou lahi ai pē, mo e ʻofa ki hotau kiʻi fonua naʻa tau tupu ai. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu, ʻAloeti, kau maʻa Sitaisa mo e finemātuʻa hotau fonua. Ko ia pē ʻeku kiʻi lea, ʻofa lahi atu, ʻofa atu kia koe Solo, fakafaingamālie ʻi he meʻa lea. Ko ia ke tau fetuʻutaki ai, pea ʻoku ʻofa atu he fanga Tonga ʻane ʻi Nuʻusila. ʻOku ke ʻofa kia Feinga. Te u ʻofa pē kia Feinga. Mālō ʻaupito ia. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu kātoa. Mālō Vasiti. Lea feʻunga ko e māfana pē pea mo e disco atu ai pē, poupou atu ai pē mo e velevela. Ko ia pē, ʻofa lahi atu kia kimoutolu, mālō ʻaupito mau fakamālō. Mālō Vasiti. Mālō Vasiti. ʻOfa lahi atu. Mālō ʻaupito Vasiti. ʻE, Tupou. Ke ʻasi mai ʻi he lā pea mau kolosi atu ai pē kiate koe. All right. Volonga. Tupou. Mo ia ko ena ʻoku. ʻAi atu ki Leimātuʻa ke nau lea mai foki. Leva, ʻio. Volonga. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu, fakakiʻi lea. Mālō Pou. ʻE tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa hotau ngaahi fāmili. Tau toe fakataha mai he ʻaho Tuʻuloto ʻi he uike ʻo fesiofaki. Fakamāfana ʻetau toe felōngoaki. Moʻoni. Ki he Kuini. ʻOfa atu. ʻAna faufaua ʻoku fai mai mei he ʻAlo Māsima. Ko eni te u ʻalu atu ʻai hao pale, ko ʻeku tangai lū eni ʻe ua te u ʻalu atu mo ia ʻo fakapale. ʻAua, mālie. Kana kole mai fakavasita ne lai lū. Ko ia. Siʻi ē, hano kavi ke siʻi mai he meili. Ko e taha paʻanga maʻu heni ko e lai lū pē mo e lai pele. Ka ko ia. Mālō. ʻOfa lahi atu ki he vāhenga Sōleki mo e teu kātoanga ʻoku fai. Mālō, fakafetaʻi. Tuʻu atu ai pē mei he mamaʻo he sio atu ko e velevela mo e ʻAua. Māfana ko eni he pō ni pea ʻoku fakalata fakamāfana. Mālō. Mau tolu ke mau tolu seti tuʻo ua. Kae kehe, ʻoku mau ʻofa lahi atu ki he ngaahi feituʻu, Nuʻusila, ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā e tamaiki mei Alamangaono, mālō hoʻomou lele. Mālō, mālō, ʻofa mai hotau fonua. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻoku mau tolu eni ʻoku mau nofo pē mei muli ni ʻo moaloʻoa atu ki Leimātuʻa na, mau moʻoni, moʻoni, moʻoni lahi. Ke ava, ke folau ʻaki ka mau tūʻuta he hala Mangaono. ʻOua. ʻOua. Ko e meʻa ia tokotaha kehe mau, feʻunga pē kimautolu mo e nofo atu he mamaʻo. Kae ʻatu pē homau mālō ka ko toe ha. Ngāue ʻoku fai. ʻOfa lahi atu ʻAloeti kae ʻumaʻā e kau fefine mei Leimātuʻa. Mālō e fai mai ʻetau ngāue mei hena. Fakafiefia. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻikai ke toe ʻi ai ha lea ia ʻe fai. Ko e lea fiefia pē eni ia he tau aʻu mai ke tau toe fesiofaki, tau feʻiloaki pē he ʻea mo tau māfana pē mo tau fuʻu kātoanga ko teu, ko tau sio ʻosi pē ki he fuʻu ngāue lahi naʻa tau hanga mai ki ai. Moʻoni, moʻoni. Ko ʻetau ngāue fakataha, mo ʻetau tuʻu fakataha, Lele ʻi matangi ʻetau meʻa kotoa pē. Tau toe pē ke, ko e lau ko ē ʻa Siana he uike kuo ʻosi, ko e kiʻi foʻi māhina pē ʻe ua, ʻe fai ai e ngāue pea ko e toe hā leva ia. Pea leveleva ai e malanga kae vai foʻou ʻa Leimātuʻa. Ko ia. ʻIo, kae saoa vai māfana lama, ē. Ka ko e pē ʻoku fehuʻi, pe ko e ʻai ko ē vai ʻe Solo, ʻe ʻo ʻai fakamita e fanga kiʻi ʻapi. Fakapapau he ʻikai ke lava totongi, ʻe tuʻusi e fanga kiʻi ʻapi ko ē ʻikai ke lava totongi, pe ko e ʻai. Ko e anga pē ʻa e fehuʻi. Ka ko ia pē ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. ʻAloha. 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 Hi, ʻAkanesi from Melbourne. ʻAloha Nouloa. Mālō ʻaupito e Tupou. Te tau kolosi leva ki Leimātuʻa kia mo e kau fefine ke nau lea mai. Ko e hā pē ʻa e kimoutolu ko ē ʻoku mou fie lea mai mei Leimātuʻa. Te mau kolosi atu pē ko eni pea mou lea mai pē ʻi he foʻi taimi ko ia. Ko e meʻa ke tau Matavai e Tupou naʻe ʻosi fakahā pē ʻe he ʻenisinia ʻi he uike kuo ʻosi ʻoku ʻai fanga kiʻi Matavai. Sai pē foki e vai ʻa Leimātuʻa mahalo ko e totongi vai ia, pe ʻoku aʻu ia tola 5 pe ʻikai he māhina kuo kakafu. ʻIo. Ko tautolu konga lahi tu ko. Sai ʻikai ke tuʻusi ha vai, ē? ʻAloʻeti ko ena ʻoku mau kolosi atu kia moutolu. Mālō e tau maʻu efiafi ni, ka mou lelei hake mo e kau fefine. Ko e faingamālie eni ke mou talanoa mai mei Leimātuʻa. ʻIo, ʻio, ʻai leva ia. Ko Talita ē. ʻIo, ʻoku kiʻi ʻeko mai pē ka ʻoku. ʻIo, mahalo sai pē lea pē ko ē mahalo kuo ongo mai pē. ʻIo. Fakatapu eni ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau loto. Pea fakatapu kia Fotu mo Houʻeiki. Fakatapu kia Talakai mo ʻAfisipa mo Haʻataufonua. Mālō. Fakatapu kia Tuʻivaihoe, Maʻuʻovaihoe, Uho Vavaʻu mo Haʻakanapu. Mālō. Fakatapu kiate kimoutolu ngaahi fofongaʻi tuonga ʻaʻana ka mai fakatokoua ʻo tau felōngoaki he efiafi ko eni. Mālō. Fakafetaʻi pea ʻoku hā homau loto, ʻemau fiefia, Sylvester. Ko e ʻuhinga ko hoʻo ʻai e kiʻi polokalama ko eni, ʻo lava ai ke tau fehaʻaki. Neongo ʻetau nofo māvahevahe he māmani ko eni. Moʻoni ʻaupito. Moʻoni. ʻIa, ko e taʻu ʻe fiha, ko e toki femātaaki ʻo e ngaahi fofonga ko eni. Moʻoni. Pea ko e ui ke fai e kiʻi lea, ke tomuʻa ongoongo atu ʻemau ngātuʻanga te mau. Mālō. ʻE ʻi ai, ʻa e teke ʻo Lama. Ko e finemotuʻa ni, ne fai e fofoaʻi e kiʻi fakakaukau ko eni, ke mau ʻai muʻa ha kiʻi kohenga vaka. Ko siʻi kakai ne nau meʻa mai mo nau mei he ngaahi feituʻu mei fakatonga, ke nau siʻi ō atu mo ia ʻo nau ʻapi. Mālō. Fakakaukau ko ia, naʻe māfana taʻe hano tatau. Mālō. Ko e melino, ko e Ko ia, ʻoku mau fiefia ai, koeʻuhi ko ʻemau maʻu ha kātoanga fiefia. Mālō. Ka ʻoku mau lele mai he efiafi ko eni, mau siʻi lele mai pē ʻo matangāue ʻi hoʻo fai. Moʻoni pē lea Tonga. Kai ai pē manu vaivai. ʻI he fāmai. Mālō. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Ko homou nima mafola. Ke mau lave ai. Moʻoni. ʻOfa atu. ʻIkai ke mau lava mautolu ʻo maʻu, pe makupusi ha lea feʻunga, ʻe mau fakamālō. ʻIo. ʻO mou ʻofa, kuo fai mai kiate kimautolu. Mālō. Lele mai pē, nau siʻi haʻu tōmui pē. Nau siʻi lele mai pē, ʻoku ʻi ai pē kiʻi polokalama ʻoku fakalele ʻi he fonua ni. Ko e teke ai pē hotau fonua, ʻoku fai ʻenau ʻaʻahi, ko e tō koeʻuhi e matalaʻi ʻakau. Mālō. Nau fai kiʻi polokalama. Pea neongo kuo nau ʻosi hanga ʻo fokotuʻutuʻu, ka ʻoku mau lele mai pē ʻo teke atu pē ʻi mui. Koeʻuhi. Mālō. Ko e sio pē ki hotau kolo. Pea moʻoni e lea e fakafofonga naʻe fai mai kiate au. Ko e moʻoni pē ʻemau sio atu mei muli ni, ko hoʻomou fusi fuka ʻi he taimi ko ē ʻaʻahi kolo. Naʻe fakaʻofoʻofa kapau te mou tō pē moutolu ha matalaʻi ʻakau. Ke ua pē hotau kolo. Tuku e fuka ia kae tō matalaʻi ʻakau. Moʻoni. Taha ʻi hotau fonua. Ka kuo ʻosi lele tōmui mai, kuo ʻosi ʻi ai pē polokalama ʻoku nau hanga ʻo fakalele ʻa e tō ʻo e matalaʻi ʻakau, mo e fakamaʻa ngaahi kolo, hotau kolo, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e fiefia ai. Ka ko e kiʻi palopalema pē taha ʻoku ou sio ki ai. Mālō, fakafetaʻi. Mau tō e matalaʻi ʻakau. Mau tō pē he efiafi ni, maʻu e fakaʻaho kuo ʻosi ia ki ʻolunga nohua he fakamonumanu. Fakalata. Fakalata ia. ʻAi ʻo tunu. Kei mai ia ke tunu. Ke siʻi ʻai ʻa e ʻe te ke miti. Maʻa hotau fonua. ʻAʻahi ko ē mei kolo, haʻu ko ē kōvana, nau meʻa mai ʻaʻahi ko hotau kolo. ʻOku kau ia he poini ia kuo toʻo ia, he ko e lele mai ko ē ʻa e meʻalele ko ē ʻa e kōvana. ʻOku mafola atu e fuʻu fanga puakai ia ʻi loto ʻataʻatā. Ka fakaʻamu foki ke fakahū e fanga monumanu, koeʻuhi kae lava ke maʻa hotau fonua. Ko e mahalo ko e kiʻi palopalema pē ia ʻoku fetaulaki pea mo e anga ko ē ʻemau ngāue ʻoku fai. Ka ʻoatu ʻa e fakamālō lahi atu kia moutolu, ʻOfa Faleni, Tauveli, Siaosi, ʻOfa, Molisi, Feinga. Mālō. ʻE kia moutolu kau fefine, Kuini, Kouvolonga, ʻAkanesi, Pasiki, Kato. ʻOfa, moutolu ʻikai ke faʻa lava ke fakamatala. Fakamālō atu kia moutolu, loto tō, loto tō, ʻemou siʻi tokoniʻi mai kimautolu ʻomau vaivai. ʻO pehē, ʻe ʻoku ou fai, ka ʻoku ou tuku atu ki he kau fefine, naʻa ʻoku ʻi ai haʻanau meʻa ʻe nau tokanga ki ai, ʻe nau lea. ʻOfa atu, ʻAlo. Mālō. Mālō, ʻAlo, ʻofa atu. Mālō ʻaupito, ʻAloeti. Kau fefine, ko ena ʻoku ʻatā pē ke mou lea mai. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku ke fie lea mai mei mātuʻa na. ʻE ʻa e kau tangata. Ko ia. ʻOku fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻoku ʻi ai e faingamālie ko ʻUnu hake ke ʻasi mai. Ke ʻasi hake, ʻunu hake ki muʻa ke ʻasi mai hono fofonga. Pea tala mai hingoa. Ko ia, ko ena ʻoku ʻasi mai. Meili. ʻO, Meili. ʻIo. Hai, Meili. Mālō e lelei ʻa Meili. Hai, Meili. Ko ʻetau toe fesiofaki, fanga tokoua. ʻA ko moutolu ko e fānau ʻa e kuini. Ko mautolu ko e fānau ʻa e tuʻi. Ke hako ʻi kuini, hako ʻi kuini. Ko e fasi fānau ʻa e tuʻi. Masika mai mai ia. ʻOku mau unga atu ki muli. Ko e unga ʻoku fai ki muli. Ko e fai e uike ko eni ʻoku fai ki muli. Pea ʻoku mau fakafetaʻi lahi ʻaupito hoʻomou ʻofa kuo fai mai kiate kimautolu. Pea ʻoku mau fakaʻamu kapau naʻe anga e hā ko ā, ʻota ko ā, ko e hā. Ke mou mai ke ta fetaulaki. Moʻoni lahi. ʻIo, moʻoni ʻaupito. Moʻoni ka mau ʻe ʻEiki, hoʻomou fola nima, mo mou fie nima homo mai koeʻuhi ko e fanga tokoua ko mautolu, mo e fanga faʻē, mo e fanga tokoua, mo e fanga tuongaʻane, mo e fanga tamai. Mou kātoa ʻoku mou sio mai hena, mau fiefia lahi ʻaupito. Masiʻi ē, talu ʻeku tupu ʻaku ia mei he 52. Kātoanga fiefia moʻoni ne mau fakalele mai ko eni. Haʻu ko eni. Mālō. ʻE ke kātoanga pehē ia ʻi māmani. ʻE mau fiefia, kau fefine mo e kau tangata. Ua mana mei ua ʻa e kau fetaulaki ʻa mo toe haʻu, ē. Ke tau fetaulaki. Ko e fakamolemole pē mau lea pē he fiefia, mo e meʻa mau sio ki ai he kuonga ko eni. ʻIlo tau kiʻi fonua, mau laka ange mautolu ia moutolu. Mau maʻu meʻa mautolu. Moʻoni ʻaupito. Pea pekepeke māsima he ʻaho. Pea laʻi pele pea hilihili pea funga hako. ʻŌ, ko e fotanga ia. ʻE loko ua tai ʻa e ofi ena ka au. Ka sio mai ka au ko e kei toka ka holo pea fai meʻa kehekehe. ʻAua, moʻoni leva. Ko ia, ko ia. Moʻoni ʻa Meili, ke ʻalu toki kuini. Ko koe. ʻIo. ʻIo, ē. Ko pā ia ne pau ʻene kei siʻi. ʻE tangata ma fifi ka halea. Mau fiemaʻu pē hoʻomou tokoni ke fakamasani ʻa e lama. Ē? Ko lama ia ʻave sekiseki ia, ia ʻave ke lahi taha. ʻAve ko kata mai ngaahi fonua ka nau toki sekiseki ia. Makai pē ʻo mau hala ka sekiseki ia. Ke sekiseki ia hala. Ko ia ai kau tangata mo e kau fefine ke ka halea lelei ia mai. Tuʻa ʻofa. Mālō Meili. Mālō Meili. Mālō. ʻOfa, ʻofa. ʻAi mau lea mai ai pē. Ko ia. Māmā mau lea mai. Ko ena ʻoku kei ʻatā atu pē kau fefine mei Leimātuʻa mou lea mai pē. ʻIo, ke fanongo atu ʻa e kāinga mei muli. Pea ʻoku ʻikai foki ko mautolu pē ʻoku fanongo. Meʻa kei vale. Ko fē ia, Taisa ke lea mai. Taisa. Ko ia. Talita, Pili, Pili, ko fē koe? Talita ena. ʻAi Pili. Ko Kalisi ē. Ko ia. ʻE Meli, ko e kiʻi taʻahine au, au tupu lotu pē, taimi ko ē. Pea la ko nau pau. ʻIo. Mā ko lotu kai ē. Lea mai Kalisi, hoa naʻe ʻatā. Ko e taʻahine ena ʻoku lea. Ko ia. Ke lea, ke lea, lea, pea tala mai hingoa. ʻUnu mai ki loto. Ki tahataha pē ki loto, ko ia. ʻUnu ki loto. Ko ia, ko ia. Sai. ʻEiki. Fakatapu ki haʻa matāpule. ʻOe. Fakatapu atu kia moutolu kātoa pē. ʻE lea. Ka ʻoku ou fiefia he sio atu he efiafi ni kia moutolu kātoa. Ko e ʻoku lea. Fanga tuonga. Ko Kalisi. Kalisi. Ko Kalisi tama. ʻIo, ko Kalisi tama. Puke ka meke tautai mo e mavana. ʻAi mo poloka ʻe ʻAkanesi. Ko fale mo longoaʻa ka fanongo he lea. Fale he lea. Tama e sote. Māfana pē ʻAkanesi ia. ʻAi, nai. ʻE tauteaʻi ʻAkanesi pea mo Vasiti ke na hanga ʻo. Panu ke ʻai ko e nā ʻoku ia tuli na mena. ʻEsi. Tangata kotoa pē. ʻIo. Naʻe ke mātau. Mālō. Mālō. Ko Malia naʻe ʻatā. Sio ki. ʻIo, ʻio. Mālō Kalisi. ʻOsi lea. ʻOfa lahi atu kia koe. ʻOfa Kalisi ē. ʻOfa atu kia koe Kalisi, ʻofa atu kia Naiata ē. Mālō. Mālō. Naiata. Mālō. Mālō. ʻIo, kiʻi hū mai koe. ʻIo, ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu. Ka u kiʻi hū atu au he ʻoku ou kiʻi moʻua he toenga atu eni. ʻOku ou fiefia ke tuku maʻu pē fakafetaʻi. Ka ʻoku ou māfana ke u lea atu, ʻeku fanongo atu ki ki he lea naʻe fai ʻe ʻAloeti kae ʻumaʻā e kau fefine mei Vavaʻu. Pea ko e anga ko ē ʻeku sio ʻoku mahino kiate au ko e project ʻoku tau lele ai ko e vai. Ko ia. Tau pule Kuini ki heʻetau project ko eni. Lahi ʻaupito mo ʻetau sēniti mo e meʻangāue ʻoku tānaki ke ʻave. Pea ʻoku ou sio ʻoku māfana mai ʻa e kāinga Leimātuʻa ke nau tuʻu ʻo fai e fanga kiʻi ngāue. Pea ko ena ʻoku ou sio hifo ko e Lamanau, ko e mo e kiʻi meʻa ko e Let's Go Lama. Ko ʻeku kole Solo pe ko e anga pē ʻeku fokotuʻu fakakaukau. Ko tautolu foki ʻi loto he foʻi langa fonua ʻoku tau maʻu ko ia e foʻi sēniti mo e meʻa ke fai. Ka kuo ʻosi fokotuʻutuʻu foki ʻetau patiseti ʻetau ngāue. ʻOku kole pē ʻaku ia ki he Kuini mo e kau fokotuʻutuʻu ngāue. Naʻa siʻi lava ʻo fakakau mai muʻa e polokalama ʻa e finemātuʻa ʻenau tō ngoue kae ʻumaʻā ʻenau. Naʻa haʻatau kiʻi patiseti ʻo kiʻi vaheʻi ʻenau kiʻi ʻinasi. He ko e ngaahi talanoa ko eni naʻe fai pē he ngaahi finemātuʻa ko eni ʻi loto ia moutolu ko eni langa fonua. Pea ko ena ʻoku ou sio ʻoku siʻi tuʻu mai ʻa ʻAloeti mo meʻa ke teke ngāue ʻa e fanga kiʻi kulupu ko ia. Ko e ngāue lelei ʻoku nau fai. Ka ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku fiemaʻu ʻaupito e finance. ʻOku ou tui ʻAloeti ko e taimi ʻe tau atu ai e ongo kiʻi mīsini tika te na keli holo homou ngaahi ʻapi ke tō homou ʻā. ʻIo. ʻĀ ʻi homou ngaahi. ʻOku ou tui ko e ngāue lelei ia ʻe lava he langa fonua ʻo tokoni. ʻAve mīsini ʻo tokoni. Ka ʻoku mahino ʻaupito kia au Solo ʻoku tau sitaka foki loto he foʻi patiseti ʻo e vai. Pea te tau nofo pē ki he vai hangē ko e lau. Ka ko ena kuo siʻi ngāue mai ʻa e fanga kiʻi kulupu langa fonua Leimātuʻa. Neongo, ka ʻoku ou kole pē naʻa pe ko e hā ha faʻahinga founga ke tau lava ke kiʻi finance nautolu, taki mano, pe ko e fia ke kumi ʻaki e ʻakau mo e. ʻOku ou fokotuʻu fakakaukau pē Taʻahine Kuini ko e anga ko ena ʻoku ke meʻa heni. Ka neongo pē ʻikai kehe te tau tali pē ke kapau ʻe ʻosi e vai. Ko ena, ʻio. Mo e hā ka ko ena ʻoku siʻi māfana mai e finemātuʻa mo ʻenau fanga kiʻi kulupu langa fonua mai mei ʻuta. Ka ko e anga pē ʻeku fokotuʻu fakakaukau atu Solo mo e, ko e toe teke atu ai pē ʻetau fuʻu mīsini louta ko ena naʻe ʻatu hangē ko e laʻa feinga. Ko e tuʻa hono vaheʻi mai he Kuini hotau ngaahi ʻinasi masi ko e tō atu taha ia. ʻOfa atu kia moutolu pea mālō e fai ngāue. Mālō ʻaupito, ʻe Taueli kimuʻa ke talanoa mai e Kuini. Ko e polokalama foki ko ē ʻa e tō ʻakau, e tō vesitapolo, naʻe kamata e foʻi polokalama naʻe ʻomai mei LA, mei langa fonua LA, ʻo fakahū heʻetau Zoom ʻe taha kimuʻa ʻaupito. Pea naʻe lele e foʻi polokalama, pea ʻosi ko hono launch ko e foʻi polokalama, naʻe ʻave leva ʻa e foʻi polokalama ko ia ki he kulupu ko eni, ʻa eni ko ē ʻoku fai ko eni he kulupu ko ē langa fonua Lamanau. ʻA ia ʻoku ʻalu ke ʻunu e foʻi polokalama ki ai, ka naʻa nau ʻosi fakakakato pē nautolu e meʻa kotoa, ʻe LA e meʻa kotoa ke lava ʻo fai e tō vesitapolo mo e ngaahi meʻa ko ia kiate kinautolu. ʻOku ou pehē kapau ʻe fai ha tokoni, ko e project ena ʻoku fokotuʻu mai ʻe ʻAloeti pea mei Tonga, ʻa e project ko ē ke ʻāʻi ko e ʻū ʻā puaka, ko e project ia ʻoku teʻeki ke u fanongo ʻoku fai ha ngāue ki ai, ka kapau ʻe lava ʻo fai ha talanoa ki ai, ʻoku ou tui ʻe ʻaonga ange e talanoa ki he project ko ia, he ko ʻeku maʻu ko ē ʻaku naʻe ʻosi fakahā ʻe LA, ko e vesitapolo mo e tō ʻakau mo e meʻa ko ia kuo ʻosi maau pē ʻenau budget. Mālō, mālō Solo. Ko e ʻuhinga pē au ke fakamaʻalaʻala tafaʻaki ko ia, Mālō. Mo e fuʻu louta ko ena ʻoku ʻuhinga ki ai Taueli. Kae ʻoatu kiate kimoutolu, ʻe Kuini, ko e ʻū fakaʻatā ko moutolu. Mālō ke kiʻi lea. ʻIo, kiʻi lea mai Sasa. ʻOku ou fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Pea fakatapu atu ki he kātaki lotu kae ʻumaʻā haʻa faifekau ʻo haʻa lotu. Tapu atu ki he sola mo e vūlangi. Kimoutolu kotoa pē kāinga ʻoku mou faʻa meʻa mai ki he polokalama ʻa e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa. ʻOku ou fakatapu mavahe kia Fotu. Pea mo Tuʻivaihoi, Talakai mo ʻAfisiki. Kae ʻumaʻā, ʻoku ou fakatapu atu ki he tangataʻi fonua, kae ʻumaʻā fefineʻi fonua ʻo Leimātuʻa. ʻI he tapa kotoa pē ʻo e kolope. ʻOku ou fiefia maʻu pē au ia ke u haʻu ʻo ʻasi atu he Zoom. Houʻeiki mo e kāinga ʻa Leimātuʻa. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ko e taimi kotoa pē ʻoku ou faʻa haʻu ai ki he Zoom. Ka ʻoku ou ʻilo ʻoku kehe atu pē ʻeku faʻa hū mai au ki he Zoom. Mei ha toe hū mai ha taha kehe. Ka koeʻuhi, ko e anga ʻeku sio ko ʻaku ki he taulanga fonua, kau langa fonua. Manatuʻi ko tautolu ʻoku ʻikai ke tau pule ki he taulanga fonua, ʻoku tau ngāue fakataha mo e kakai ʻoku nau sio mai mei tuʻa. Ko hotau kāinga kotoa pē ʻo muli. Ka ko ʻetau ngāue, ke tau ngāue fakapotopoto, ke tau fakakaukau, he ʻoku ʻi ai e kakai te lau ʻi afe ʻo Leimātuʻa, ʻoku nau tangutu ʻo sio mai ki heʻetau meʻa ʻoku fai. Ka ko e meʻa pē ia ʻoku hū mai au kiate kimoutolu, pea mou fakamolemole, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ko e pehē ʻoku ou fehiʻa, ʻo ko e meʻa pē ʻoku ou sio ki ai hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e taʻahine ko ena ko e ʻamipasitoa. Koeʻuhi ko e fakahū mai pē ʻa e kuini ia pea mo Siaosi he meʻa mahuʻinga. He ko e hā e meʻa ʻoku mou fakahū mai mo ia ki heʻetau sumu. Ka kapau ʻe ha meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ke mou hū mai ki heʻetau sumu, ke tau talanoa ʻetau langa fonua. Tau langa fonua, mou fakamolemoleʻi ange au. Koeʻuhi ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu ki ai ki heʻetau sumu, meʻapango pē koeʻuhi ko ʻeku moʻua he sumu ko eni kuo ʻosi. Pea ʻoku ou vakai atu ki he pō ni ko e finemātuʻa kotoa pē ʻoku ʻasi mai mei Leimātuʻa. Ka naʻa ku ʻosi sio he sumu ko eni kuo ʻosi. Ka ko e ngaahi meʻa lahi ʻoku ou fiemaʻu ke u ʻilo ki ai, pea ʻoku ou tui ʻe fie ʻilo ki ai ʻa e tangataʻi fonua, mo e fefineʻi fonua kotoa pē ʻo Leimātuʻa. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻeku fakahū mai ʻaku sumu ko ha meʻa ke fakamomoko ai ʻetau ngāue. Mou manatuʻi ʻoku tau kei. ʻAla ha fakamomoko. Ka ko e ʻuhinga ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou haʻu, ko e kapikapi pē, pea mo e poupou pē, ko e ʻuhinga ki heʻetau ngāue ʻoku fai, ke tau fai hotau lelei taha, koeʻuhi ko hotau kakai, ko tautolu pē eni ʻoku tau sumu he taimi kotoa, ka tau aleaʻi e fuʻu paʻanga laumano ʻo aʻu ki he kilu ʻa e kakai. Ko ia houʻeiki mo e kāinga ʻoku ou fakamolemole atu. He ʻoku ou fakaʻamu pē au kapau naʻe ʻi heni ʻo Sakolo pea mo Maʻu kae ʻumaʻā e kau tama ko ē naʻe sumu he uike kuo ʻosi. He naʻa ku fakaʻamu au ia, ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku ou fie ʻilo au ia, pea ʻoku ou tui ʻoku fie ʻilo ki ai mo e kakai e fonua. Hangē ko e tafaʻaki ko eni. Ko e tangata ko ena ʻoku ne fai tokoni kia tautolu ʻa e ʻenisinia ko ē vai, ʻoku ou fiemaʻu ke tala mahuʻinga, ke mahino mai ki he kakai, ko e hā ʻene totongi, ʻene ʻofa, ʻoku haʻu ʻo fai, ke fai ʻetau ngāue. Ke maʻa pea meʻa kotoa ke tau ʻilo ki ai, ʻoku ʻi ai ʻene totongi. Naʻe ʻosi tala mai kimuʻa. Ko ia, ka ko ʻeku anga pē ʻeku tala. Tala atu ko e ʻuhinga he ko ʻeku sio ko ē he meʻa. Hangē ko e foʻi tala mai ʻe Loka. Ko ʻetau feinga ko ena ke toʻo foʻi 5000 ko ena ke ʻave ko ena ke fakamaʻa Leimātuʻa. Tā ko ē naʻe fakahū pē ʻi loto ʻi he meʻa ʻa e vai. Mai e meʻa ko ē ʻo fakahū he meʻa ko ena ʻa e vai. Toki mahino pē ia, tā mai tā naʻe ʻi ai e 5000 naʻe fakahū ia. ʻE toʻo ia mei he meʻa ko ena ʻa e vai, ʻo fai ʻaki e meʻa ko ē fakafonua. Ko ʻeku talanoa pehē, ko e ʻuhinga ke tau sio ki heʻetau ngāue, ko e ʻuhinga ke ʻai ke pau. Ka ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou kole atu, naʻa ku kole pē au he taimi kotoa, fekauʻaki mo e paʻanga, ko ʻetau ngāue he paʻanga, ʻetau langa fonua, ʻoku tau falalaʻaki ka ʻoku, hangē meʻa naʻa ku kole kia Loka. Koeʻuhi ko e ngāue lahi ko eni ʻoku ne fai, ka naʻa ku kole ki ai tauhi e tauhi paʻanga, ʻoku ou fiemaʻu ko e ʻosi ko ē ʻetau tānaki ʻetau paʻanga, ʻoku ou fiemaʻu leva ke ne hanga ʻo ʻomai, ko e hā e lahi e paʻanga ko ē naʻe tānaki, ko e hā e paʻanga ʻoku fakamole ki he nāunau, ko e hā e paʻanga ʻoku toe, mo e ngaahi meʻa kotoa pē, pea ʻomai ʻo paaki, ʻomai ʻo tufaki mai ki hangē ko au, mai ki heʻene meʻa ke tufaki he kakai heni ke nau sio ki he anga e ngāueʻaki ʻetau paʻanga, pea mo ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu pē au ia. Ko ia hangē ko eni, ko ʻeku sio ko eni ki he meʻa tala mai ko ē ʻoku ʻave foʻi 5000 ʻo fakahū he pausa. Ka toki ō pē mei ai ʻo ʻomai, ko hai ʻoku ʻalu ʻo ʻomai e penisini. ʻO ko hai ʻo meʻa, ʻoku ou fiemaʻu ʻe au ke haʻu e tokotaha hangē ko eni ko e kiʻi tama ko eni ʻoku ne tauhi ʻa Fakalepa. Pea mo Hiva mei Kaukiu. Pea mo Siaosi Palelei, pea mei Toloke. ʻOmai ange ke tau sio ange pe ko e hā fua e fuʻu ngaahi, fuʻu 5000 ko ia ʻoku ngāue pē he māhina ʻe tolu. Fakamoleki ki he mīsini hono fakamaʻa. Ka hili ko ia ko e mīsini kosi mo e kiʻi uiti ʻita. ʻOku ʻikai ke lau ha kalani ʻe taha ia ne tuʻu ʻo ne kini ʻe ia e fuʻu meʻa lahi ʻoku tau ngāueʻaki pē he ngaahi fonua muli ʻoku tau ʻi ai. Houʻeiki mo e kāinga, ko ʻeku talanoa, koeʻuhi ki he anga ʻetau ngāue. He ʻosi e 5000, ʻalu atu e 5000 fakamāhina ʻe tolu. Pea ʻosi ange e laumano he taʻu, ka ko e fafanga pē kiʻi uiti ʻita pea mo e kiʻi mīsini kosi. Ko ia houʻeiki mo e kāinga, ʻoku ou fie talanoa pē au ia ko e ʻuhinga ke tau sio ki he anga ʻetau ngāue, ke tau ngāue ke fakapotopoto ange. Pea ʻikai ngata ai pea ʻomai e meʻa pau ke sio ki ai e kakai. Lēkooti mai e meʻa, ko e hā e lahi e penisini mai ʻaki ki hē, hā e penisini mai ʻaki ki hē. Pea mo e anga ko ia, he lava noa pē ke ʻalu ha taha ia. Tau pehē pē ko ʻofisa kolo, ʻalu pē ia, ʻutu atu e pasi, pe ʻutu atu ha meʻa ia. Ka naʻe taumuʻa e meʻa ia ki he kosi e kolo, pea mo e meʻa. ʻOi mo e kāinga, mou fakamolemoleʻi ange au, ko e talanoa pē ʻaku, ko e ʻuhinga ke tau mahino ki he tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua ʻo Leimātuʻa ʻetau meʻa ʻoku fai. Fakaʻosi ʻeku meʻa, mou fakamolemole atu, ʻoku ou fakamālō atu ki he kāinga Leimātuʻa kotoa pē ʻi Honolulu. Mālō ʻaupito, ʻoku mou kau mai ki heʻetau langa fonua. Ko hono ua ʻeku fakamālō, ʻoku ou fakamālō atu ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻo Kalolaine Tua, pehē kia Sau Saulala, Fapiola Saulala, pehē kia Sione Langi, ʻo Manitepi Tahene, ʻAna Seini pea mo Fueti, pea pehē foki kia Paul Samukolo ko e Misia Lua pea mo Lope. Excuse me. Fakamālō atu ki he ngaahi fāmili kotoa pē naʻa mou ala ʻo lava lelei hotau fatongia, mo hono fakahekeheka hotau fanga tokoua, mo e faʻē, pea mo e tamai, ʻo na lava lelei hotau fatongia. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu, mālō e kei ʻofa ki hotau ngaahi fāmili, mo e fetuʻutaki. Ko ia hoi, kāinga, ʻoku ou ʻofa atu ki he fanga tuofāfine kotoa pē ko ena mei Tonga, ʻAloete, kae ʻumaʻā Kalisi. Pehē kia Meili, ʻoku ou ʻilo pē ko e fanga tuofāfine moutolu ka ʻoku ou fakamālō atu, mālō e ngāue mei Leimātuʻa na, ka ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Mou fakamolemoleʻi ange au langa fonua, ʻoku ʻikai ke pehē ʻe au. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tau tauʻatāina ʻetau ngāue, pea tau ngāue langa fonua tauʻatāina. Mālō ʻaupito, ʻofa atu Sikioti, ʻofa atu kiate kimoutolu. Mālō. Mālō. Siaosi. ʻO Siaosi, e fakamatala ko ia pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito e meʻa ʻoku fakamatala ki ai Siaosi, kau langa fonua. Ke mahino pē he ko e, ʻoku moʻoni ʻaupito e konga ko ia, ʻoku ʻikai ko tautolu pē, ka ʻoku ʻi ai e kakai, ʻoku nau tānaki e paʻanga, tānaki mai, ke fai ʻaki ʻetau langa fonua, pea ʻoku nau fanongo mai heʻetau ngaahi polokalama. Ko e konga ko ē ʻoku ou loto ke fakamaʻalaʻala atu, ko ʻetau estimate, ko ʻetau project, ko e vai, ʻoku ʻosi ʻoatu pē e fakamatala, pea ʻoku kei tuku pē, ko e post fika ʻuluaki pē ia, ko ia, ko e post fika ʻuluaki pē ia ʻi heʻetau peesi langa fonua. ʻOku maʻu ko e fakaava pē ko e peesi langa fonua, ko e post fika ʻuluaki pē ko e post he vai. ʻOsi ʻi loto kotoa pē ai ʻa e paʻanga e vahe ko ē ʻo ʻetau, ka ʻoku maʻu ʻuhinga faka-Siaosi ke toe fakamanatu pē taimi ʻoku ʻasi mai e tama. Ko ʻetau paʻanga ko ē ki he fakamaʻa faʻitoka ʻoku naʻe kau pē mo ia heʻetau estimate ko e paʻanga 30,000. ʻA ia ʻoku ngāueʻaki. ʻOku ʻi ai e kiʻi konga heni naʻa mālie ia he ʻoku talanoa mo e ʻōfisa kolo ki he paʻanga ko eni ko ē ʻe 5,000. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku kosi ko ē e fanga kiʻi kau kosi ko ē ʻi Tonga. Naʻe taimi kimuʻa naʻe ʻange ʻenau paʻanga ke nau taki fiha pea nau toki ō ʻutu penisini. Pea mahalo ʻoku ʻikai ke fuʻu ngāue fakapotopoto ʻaki. Pea ko e tau ko e taimi ni ʻoku ʻalu pē ʻōfisa kolo mo ʻenau ʻū ngeʻesi hina ki he pausa ʻo ʻutu mai pē he ʻōfisa kolo. Lau pē ʻenau kālani pea ʻutu mai ia. ʻA ia ko e konga ki heʻene ʻalu ko ē ʻutu e penisini. Ko e meʻa ʻe taha naʻe mahuʻingaʻia ai he talanoa ʻōfisa kolo mei Tonga. Ko e ʻū ʻapi liʻaki. Ko e lahi taha foki e fakamole hono kosi ko e ʻū ʻapi liʻaki. Ko ia. Ko ia. Ko e meʻa ia ko e lahi taha ʻa e fakamole ko ē ki ai hono tauhi e fonua ko e ʻū ʻapi liʻaki. ʻOku lahi e ngaahi ʻapi liʻaki, pea ʻoku fanongo atu pē kitautolu kotoa ʻi muli ni, tau ʻosi ʻiloʻi pē tautolu hotau ngaahi ʻapi liʻaki ʻoku ʻikai ke tau toe tauhi ʻe tautolu. Neongo hotau fāmili, neongo ʻoku ʻi ai hotau fāmili Leimātuʻa. Ka ʻoku ʻikai pē ke tauhi ia. Ka kapau ʻe tuku pē ia ai ʻe ʻalu e vao ia ʻo fakalaka he funga mei, pea kuo pau leva ke kosi. Ko e taimi ko ē ʻoku kosi ʻaki ai e ʻōfisa kolo ʻene palau, ʻoku foʻi ʻutu pē ʻene penisini kae kosi taʻetotongi pē. Naʻe maumau e palau e ʻōfisa kolo, pea kuo pau leva ke ʻomai e palau ia ʻa e taha kehe ʻi Leimātuʻa ke haʻu ia ʻo fai e kosi. Naʻe haʻu pē taha ia ko eni, pea ne talamai, ko ʻeku kosi he houa paʻanga 100. ʻA ia naʻa ne kosi ko ē foʻi ʻapi ko ē ʻe nima, paʻanga 500. Ke taʻofi leva ai ko e ʻuhinga ʻe ʻosi e silini ia. Kapau ʻe fai ke kosi totongi ko ia, ʻe ʻosi e silini ia ko e ʻū ʻapi ia ko eni ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo kosi mīsini. He ko e ngaahi fuʻu vao ia pea ko e palopalema ʻe taha e ʻū ʻapi. Kosi e foʻi ʻapi ia ko eni he ʻaho ni ʻo maʻa. Pea ʻoatu nautolu ko ē ke kosi he māhina ka tuʻu, ʻosi fonu ngeʻesi kapa mai mo e uaea ʻa e ʻapi next door ko ē ki ai. ʻA ia ko ʻene maʻa pē ʻapi ko ē ʻo tānaki veve mai ʻapi ia ko ē ʻo laku mai ki ai. ʻA ia leva ko e mīsini pē ʻoku feʻunga ki ai ko e mīsini kini, ʻa e ngaahi fuʻu tractor. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku teuteu ai ʻetau mīsini, ʻe vave ni pē solova ʻetau palopalema ko ia. Ko e ʻuhinga ko ʻene tau pē ʻetau mīsini tractor ki ai, ʻosi ʻi ai mo ʻetau mataʻi kini ko ē ke kosi ʻaki e ʻū ʻapi vaoa. Pea ʻoku toe ʻi ai leva mo ʻetau mataʻi kini ʻe taha ʻoku lola, ke ne lava ʻo kosiʻi ʻaki ʻetau malaʻe ʻakapulu, mo e ʻapi lautohi, mo e ʻū ʻapi ko ē ʻoku maʻa pē ʻoku tauhi. ʻA ia ko e ngāue ʻoku tonu ke fai ki ai, ka ko e konga pē ʻoku ou lava ke tali atu, ka mou talanoa mai pē he ko e moʻoni. Ko e fakamatala paʻanga kuo pau pē ke ʻoatu. Kolo, kātaki fakaʻosi atu e meʻa ko ē te ne ngalo ʻiate au. Ko ia. Ko ʻeku kole pē kaulanga fonua mo fakamolemole pē. Ko e meʻa ko ena naʻe, ʻe Kuini ʻoku ou fakalea atu kiate koe. Ko e ʻuhinga ko ʻetau poloseki ko e vai, ʻai ʻetau vai, he ke tau ʻai tahataha pē muʻa Kuini. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fokotuʻu mai ko ē mei mui hangē ko eni ko e poloseki ke tokoni ke ʻai ʻa puaka pe ko e ʻai e fuʻu louta. Kapau ko e anga ko ē ʻeku fakakaukau. Ko au hangē ko au, manatuʻi ʻoku ou lolotonga ngāue tokoni au ia ki Toloke mo ʻemau kau nofo heni. Ka ʻoku ou meimei aʻu ki he 10,000 ʻemau sini, ʻoku ou sio ki he ngaahi kolosi, ko e ka hai ʻemau tokoni, ʻave mo e ʻū mīsini, ʻave mo e ʻū mīsini fakalepa. ʻOku ʻatā pē ke ke toʻo ho kato fai ho tokoni. Fai ʻetau palani, ko e ʻā, pea vai, ko e toe hā e meʻa ʻoku hoko. Hangē ko e louta. Kapau ʻoku ke fiemaʻu koe ke tokoni, ala ko ho kato, fakatau e louta mo e ngaahi meʻa pē ʻo ʻave. Fai pē ʻetau ngāue poloseki, ko ʻetau tokoni ki muʻa, ki tuʻa, kapau ʻoku ke fie tokoni ki Leimātuʻa, pā ko ho kato ʻalu ʻave ki ai, meʻa ko ē ʻoku ke loto ki ai. Ko e anga ia ʻeku fakakaukau. Tau ʻalu heʻetau palani, ko e ʻā, ko e vai, ko e hā e meʻa ʻoku hoko mai. Tau muimui heʻetau palani, ka ko e hā e meʻa kehe, ala ko ho kato, ʻalu. He ko au ʻoku ou ala ko ho kato tokoni ki Toloke, ʻave ki ai mo e penisini, he taimi kotoa, mo e meʻa kotoa. Ko e kiʻi fakamanatu atu pē. Anga pē, lave atu ki he meʻa. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻE Solo, fakamolemole ka u lea atu. Ko ia. Ko e, ʻoku ou poupou ki he meʻa ko eni ko ē, ʻa ia naʻe lea ki ai ʻa e fakafofonga mei Hauaiʻi ʻa Siaosi. ʻI he tafaʻaki ko eni, tau nofo taha pē ki heʻetau vai. Ke ʻoua leva ke ʻosi ʻetau vai, hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai e Kuini kimuʻa. Tau lele heʻetau vai ke ʻosi. Ko eni lolotonga e vai, hū mai ē, hū mai ē, ʻoku ou fokotuʻu atu. Fēfē ke lau ko ena ki he ʻā, meʻa ni ʻikai ke lava he ngaahi takitaha fāmili, takitaha ʻā ʻi pē hono ʻā pē, ʻene fanga puaka. ʻE Siale Mohe. Tuʻu mai Siale Mohe. ʻI he ʻosi ʻo ko ia, ko ʻetau nofo pē mo e sēpuni ʻo fafanga pē kinautolu. Te tau toe hanga ʻo ʻoatu mo e silini ke ʻā ʻi he ʻā puaka, te tau toe ʻoatu mo e hā. Ko ena tau sio atu pē ʻoku lava lelei pē ka koniseti pē ʻa e ha fuʻu meʻa ʻi Leimātuʻa ʻoku lava pē ia fai. Ko ʻeku kole atu pē ke tau fakapotopoto, poupou ki he meʻa ko ē naʻe ʻosi meʻa e Kuini kimuʻa, tau lele he vai ke ʻosi e vai. Ko e ʻā puaka lava pē ngaahi fāmili ʻa takitaha, te u lī pē ʻa Sēniti ko ʻeku tuongaʻane ʻā ʻi ho ʻapi, ʻo kapau ʻoku ʻi ai haʻane puaka, ka ʻikai pea puke mai puaka ʻoku ʻoatu ʻo meʻa ʻo lī ki he ʻā. Takitaha ʻā ʻi heʻene ʻā puaka ʻofa mai. Puke atu he kaungāʻapi, pea ʻoku lava pē ʻa takitaha sēniti ʻave ʻa e meʻa tō. Kuo lahi e ngaahi meʻa kuo ʻomi ʻo tuku mai ki loto. ʻAi ʻetau vai, ke lava lelei ʻetau vai fakamolemole. Ko ʻeku kole atu pē ʻo fokotuʻu atu. Fakamolemole ʻalā. Mālō. Naʻa vale kuo kovi ʻulu ʻo he kau meʻa ia ko tau pehē ko haʻatau fuʻu pangikē ia ʻa e langa fonua. ʻIkai, ko e toʻo kotoa pē mei he kato ʻo e masiva. Toʻo kotoa pē mei he kato he ʻoku fila meʻa kotoa pē. Pea ʻoku kau pē pea mo Leimātuʻa ʻi heʻetau toe hanga ʻo vavae atu. Ko ʻeku kole atu. ʻE he tau ngāue. Moʻoni. Ko ʻeku kole fokotuʻu atu. Taʻofi ʻa e toe tokoni ha toe tafaʻaki mo ha tafaʻaki. Pea ko ʻeku fehuʻi atu Solo. Kapau ko ena ʻoku tauhi ʻe Honolulu ia ʻa Toloke. ʻOku nau kau ʻa e, ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu ia he silini ko eni ʻoku ʻoatu ki he kutu. Pea ko e hangē ko ʻeku foʻi fehuʻi atu ki he ʻū ʻapi liʻaki. Meʻa ni te tau kei tauhi ai pē ko e hā e ngaahi fāmili. Fēfē ke fai he ʻōfisa kolo ha fono. Pea tala ki he ngaahi fāmili, kapau ʻe ʻikai ke nau hanga ʻo tauhi e ngaahi ʻapi pea ʻoatu ha fakatokanga. Te tau kei kau pē mo ia heʻetau hanga tautolu ʻo tauhi. Ko ia pē, leveleva e malanga. Ko e mālō ʻaupito, ko e mahino. Mālō. ʻIo, hou mai. ʻIo. Ko e fakamālō lahi atu. Pea ko e fakamolemole lahi. Ko e ʻilonga pē foki ʻemau kau leka. ʻOku ʻikai ke fakatokangaʻi he ʻamipasitoa ko au eni ko Wilotoni. Ka ʻoku mahaku ʻoku hoko pē ʻa Melina ka ki heʻene ʻangikolo. Ka neongo ia ʻoku ou lau e faingamālie ko eni, ko e taha e faingamālie, ʻoku ou fakamolemole lahi atu ki he mātuʻa. Ki he siʻi kau fefine ʻoku nau mateaki mai mei he mātuʻa he tauhi hotau fonua. ʻOku ou fakamolemole atu ʻAlo pea pehē kia Meili kae ʻumaʻā Kalisi. Mou siʻi meʻa mai mei hotau kolo tupuʻanga. Fai mai hoʻomou fiehua mo e laulaunoa. Ka mau nofo atu mei muli ni pea moʻoni pē hoʻomou lea. Ko mou siʻi nofo ko e tali pē ki muli. Ko e moʻoni, moʻoni. ʻOku ou fakamolemole atu. He ngutu tapulea ʻeku fānau. Ka ʻoua te mou ofo he ko e kau ʻalonga. Pea, pehē mo ʻeku kole fakamolemole atu heni kia Siaosi. Siaosi mahalo ko e tali totonu pē ena ʻo e kole naʻa ke fai, naʻa ke fiemaʻu. Maʻu pē Melina. ʻAla atu ʻe Solovesitā. ʻA e totonu ko ē, naʻe totonu ke tau ʻave ki he engineer, naʻe ʻosi lisi lelei atu pē ʻetau faka-estimate ko ē ʻetau ngāue, naʻe ʻosi kau atu ai pē, pea mo e totongi ʻa e engineer. Ko e taha foki e meʻa, hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai Siaosi, ʻoku ou fie fakamahino atu pē, naʻe ʻi ai foki e fiehua mai hoku tuongaʻane mei Nuʻusila, ʻa Viliami Moli. Pea naʻa ku taʻofi, he naʻe pehē ʻe Viliami, ke tau toe hopo ki ha poloseki ʻe taha hangē ʻoku ngali māʻuloloa, ʻe pehē pē foki nautolu ia he kuo ʻosi honau ʻinasi ʻonautolu. Naʻa ku kole ai ki hoku tuongaʻane, ke ʻoua muʻa te ne toe ʻomi ha fakakaukau pehē telia naʻa uesia ʻa e ngāue ko eni ʻoku tau fai fekauʻaki mo e poloseki ʻo e vai, ko au foki ʻoku taki ai. Pea ko ʻeku kole pē ia, ʻoku ʻikai ke u loto au ke toe fakahū mai ha meʻa he ko eni mou fanongo pē. Te ke siʻi lava ʻa e ʻinasi ʻo ʻAositelēlia, ko e ʻuhinga, ko e palopalema ko eni ʻenau lockdown, kuo nau toe lockdown. Ko ʻAmelika ni ʻoku toe ʻa e fanga kiʻi kolonia ʻe tolu, fā ʻaki ʻa Sōleki. Pea ko mautolu eni, ʻe mau lele ʻemau feinga paʻanga ʻi he Falaite ko eni. Tali leva ai ki Maui, pea mo ʻAlesona, pea mo Siato. Pea ko ia ai, ʻoku kei tuʻu la hoko pē ʻeku kole, ke fakakakato mai ʻa e ngaahi ʻinasi ko ia. Fai fakataha mo ia, ʻoku fiemaʻu foki ʻetau koloa mei Nuʻusila. Hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai ʻa e engineer he fakataha kuo ʻosi. Meʻapango pē naʻe ʻikai ke u ʻi heni. Ka ko e naʻe fai e aleapau ki ha māhina ʻe ono ʻa ē kuo ʻosi ki he māhina ka tuʻu. Pea ʻe mei ai leva, ka ʻikai lava ke tau totongi on time he foʻi māhina ʻe ono ko ia ʻa ʻetau paʻanga ko ē ki heʻetau poloseki vai. Pea ʻe faʻiteliha pē falekoloa ʻo Nuʻusila, pe te nau toe ʻalu ki ʻolunga, pe te nau tuʻu maʻu, manatuʻi ange naʻe ʻi ai ʻenau discount naʻe ʻomai maʻatautolu. Pea hangē naʻa ku fanongo pē he talanoa ʻa e engineer heʻene lave kuo ʻosi, ʻe tuʻu maʻu pē. Ka tau fakafetaʻi kapau ʻe hoko e foʻi meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku tuʻu leva ko eni ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ki he māhina ka tuʻu pē kuo tau lava kotoa ʻi fā ko ē naʻa ke lotoni. Kae kehe, ʻoku ʻi ai pē fakaʻatuʻi lahi ko e ʻuhinga ko e lockdown ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Mahalo ko e meʻa pē ia ʻoku ou fie fakamaʻalaʻala atu kia koe Siaosi. Fakataha mo ia, naʻe ʻi ai siʻi fiehua mai ʻa e faifekau ʻo pehē, ko e fuʻu mīsini ko ena ʻa e louta ko ena, nau fakaʻaliʻali mai, ʻoku tola 50,000. ʻE faifekau, fanongo lelei mai ko au eni ʻoku ou lea atu. ʻOku ke ʻilo ʻemau nofo ko eni mau fakaongoongo atu. Ko e poloseki ko ena ʻoku ou ʻi ai, ʻoku ʻikai ke u toe loto au ke u fehopokaki kae leva ke ʻosi e poloseki. Pea kapau naʻa kuo fehua mai ena kuo ʻosi e vai, ʻoku ou pehē atu te u vahe atu leva. Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai ke u fiemālie au. He ʻoku teʻeki ai ke ʻosi e vai ia. Pea kapau ʻoku ʻi ai hao loto ke tau ʻai ʻa e louta ko ena. ʻIkai ke puli ia ʻiate au ko e fuʻu meʻangāue ʻaonga lahi ʻaupito ena. Vahe mai ʻe koe, he ko e fakakaukau ʻaʻau. Ko e fakakaukau ko ē ʻaʻaku ʻoku nofo taha pē he poloseki ʻo e vai. Ko e taha, ko e siʻi fiehua ko ena naʻe fai mai he kau taʻahine. ʻOku nau nofo ngaohi hotau kolo, tau ngali fefine pea tau ngali tangata he ʻaho ni, he ʻoku nau nofo pē ʻo tokangaʻi siʻotau kiʻi kolo tupuʻanga. Hangē ko e meʻa naʻe fakamaʻalaʻala atu ʻe Solo, fekauʻaki mo e foʻi poloseki ko ena naʻe ʻoatu mei LA ke nau tokoniʻi moutolu. ʻOku ʻikai ke haʻaku tali ki he siʻi fiehua mo e fakalaulaunoa ʻoku mou fai mai, ʻoku ou ongoʻi ʻaupito. Ka ʻoku ou kole atu pē mou tukuange mai haku taimi, te u toki hū atu he Zoom Pulelulu ka haʻu, pea te u ʻoatu ai hono tali. Ka ʻoku ou ʻofeina ʻaupito e kole ʻoku mou fai mai, pea ʻoku ou kole fakamolemole lahi atu kia moutolu. Hangē ko e fakamaama naʻe fai ʻe Solo, ko e konga ko ē ʻoku mou lau talanoa ki he ʻā, naʻe ʻi ai pē ʻa e fokotuʻu, naʻa mau ʻi loto pē he foʻi fokotuʻu. Te nau ʻoatu ʻa e fisiʻi ʻakau ke mou ō ʻo tō, pea te mou maʻu moʻui meʻa, pea fakaʻofoʻofa ʻaupito e fakakaukau. Ka ko e konga ko ē ke pehē ke mau hanga ʻo ʻai atu ʻa Leimātuʻa he taimi ni, ʻe ʻAlo, ʻoku ou fakamolemole lahi atu, ʻoku tuku hoku loto mo ʻeku fakakaukau ki he poloseki ʻo e vai. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke mou fuʻu tokangaekina, ka ko au ʻoku ou fie sio ʻa e faingataʻa ko eni. Pea ʻi heʻene tuʻu ko ia, ʻoku ʻi ai leva fakaʻamu meiate au, ko e māhina ka tuʻu pē ʻoku mahino kuo ʻosi ʻetau vai. ʻOku ou fakaʻamu ange mai ke pehē, pē ke māhina ka tuʻu kuo ʻosi ʻetau vai. ʻOmai ʻinasi ʻAositelēlia, ʻosi mo ʻAmelika ni. Ka tau ʻai ʻe tautolu e fiehua ʻoku mou fai mai. ʻOku ou fakamolemole lahi atu kia moutolu. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ia kovi he taimi ni. Ka ʻoku ʻi ai pē tokanga mavahe meiate au. ʻOku ou tui pē te mou hanga mahino e kole ʻoku ou fai atu. ʻOku ʻikai ke u fakafisi au. Ka koeʻuhi ʻoku ou tokanga mamafa ʻaupito, ʻaupito, ke lava ʻetau vai, telia naʻe ʻi ai e fakaʻamu mo e fakakaukau mo e aleapau mo e falekoloa mei Nuʻusila ke ʻosi ki Sune, I mean, ki he māhina ka tuʻu. Pea ko e tali ko eni, ka ʻosi mai ʻa ʻAmelika ni, pea ʻosi mai mo ʻAositelēlia, ke tau tuliʻi ki he māhina ka tuʻu, ko ʻene tāpuni ia ʻetau aleapau, foʻi māhina ʻe ono naʻe fai ki ai e alea. Pea ko ia ai ʻoku ou fie fakamahino atu pē kia moutolu, ʻikai ke ha meʻa ʻe kovi. Ka ʻoku ou fakamolemole atu, ʻoku ou tali lelei e meʻa kotoa pē ʻoku mou kole fakalaulaunoa mai ki ai mei Leimātuʻa. Hangē ko e siʻi fakalaulaunoa ʻa e tangataʻeiki faifekau, ʻa Tauveli ʻAsi, Tauveli, ʻoku ou ʻofeina ʻaupito ʻa e meʻa ʻoku ke, pea ko e vahe ko e meʻa ko ē, heʻikai te u vahe ʻe au. He ko e poloseki ʻoku ou nofo au ki ai. Ka ʻoku ke pehē ke ke vahe, vahe mai koe. ʻOua naʻa ke pehē te ke vahe mai ke tau. ʻIkai. ʻIkai. Fakaʻamu au ke ke vahe mai. Ka tukuange au mo e poloseki ke tau pē ai. Ko vahe mai pē katoa te meʻa ʻoku ke loto koe ki ai. Meiate au. Mo e fānau au. Ka ko e meʻa ko ē ke he vahe atu ʻoku ou fakamolemole atu. Heʻikai te u vahe leva ha meʻa ka leva ke ʻosi ʻa e meʻa ʻoku ou taumuʻa ki ai. Ko e konga ko ena ki he tauhi e ʻū ʻapi, hangē ko e meʻa ko ena ʻoku fakamaama mai ʻe Solo, ʻe Siaosi, ʻikai ke u toe lave au ki ai, ko ena kotoa pē ʻoku ʻoatu ʻe Solo. Pea ko e konga ko ē ki hoʻo fiemaʻu ʻa e ʻa ʻetau fakamole, mo e ngaahi meʻa pehē, fekauʻaki mo ʻetau paʻanga, mo ʻetau vai, ʻa e fakamole ko eni ki he vai. Hangē ko e kiʻi sēniti ko eni naʻe ʻave ki he ʻutu. ʻOku ou fakakaukau he taimi ni pē ʻi hoʻo foʻi talanoa mai ko eni, ke hanga tāpuni e foʻi 5000 ko ena naʻe ʻave ki Leimātuʻa. Ke fai ʻaki e ʻutu. Ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa ʻi ai ha loto ʻe tataka. ʻOku ou fiemaʻu pē au ke tau alea pē he meʻa maʻa pē meʻa kotoa. Feʻunga mo hoʻo lotu, feʻunga mo ʻeku lotu. Ka naʻa ku ʻamanaki te tau fefalalaʻaki. ʻOku ʻikai ke u tui au ia ʻe kākā e ʻōfisa kolo, pe kākā ha taha mei Leimātuʻa. ʻOsi toʻo ʻe au e foʻi loto ko ia meiate au. Falala kakato pē au ki he ngāue ʻoku nau fai. Mate ʻōfisa kolo. Ka ka tau totongi tau tukia. Meʻa kotoa pē siʻi fai he fuesia ia he ʻōfisa kolo. Ko ʻofeina, ʻofeina ʻaupito hono fofonga. Moʻoni au. Pea, meʻa pango pē, ʻoku ʻikai ke aʻu hoku ivi, ke u ʻai pē mo lī haʻane kiʻi sēniti. Ka mou ʻilo taimi ko ē ʻoku pale ai ʻōfisa kolo mei he kuini. Taimi ko ē ʻoku ʻoatu ai haʻamau sēniti ko ē ki Tonga. Taimi ʻoku toʻo ai ko ē ʻa e pale ʻo e ʻōfisa kolo. Mo e kiʻi mātuʻa ko eni kiʻi foʻi toko tolu ko ē ʻoku nau ō. Ko e kiʻi faingamālie pē ia. Kae kehe, ʻoku ou fakamolemole lahi atu ki ha toe taha he ope te ne fehuʻia e ngāue ko eni. Ko e ngāue ko eni, ko e ngāue ʻaʻaku mo ʻeku fānau ʻalonga. Pea ko hoku loto ai mo ʻeku fakakaukau, ka ʻoku ou kole fakamolemole atu. Telia naʻa uesia siʻa loto, pea tangia ai ha fakakaukau pea ʻave kehe ʻetau ngāue ko eni ʻoku fai. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tau femahinoʻaki he pō ni. Pea ko e taha ko e meʻa, mou manatuʻi ange. Ko e kosi ko hotau ʻū ʻapi ko ē ʻi Leimātuʻa. Hai Holani. Ko e kosi ko hotau ʻū ʻapi ko ē ʻi Leimātuʻa. Ko e kakai ʻoku tau hē ʻi muli ni. ʻOku ʻi ai e konga homau ʻapi, ko e ʻapi ʻo Tuʻutafai ʻo Sikenivaea. ʻOku ʻikai ke lava ia tauhi. ʻOku kau ia hono tauhi ʻaki ʻetau paʻanga ko eni ʻoku ʻoatu ke tauhi ʻapi. Ka ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou kole atu, mou kātaki. Hello. Ko ia pē Solo, Saosi, ʻoku ou tui pē te ke loto lelei ki ai, kae toki hoko atu, hoko atu, hoko atu, mālō ʻaupito. ʻIo, mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ʻoku mahino e fakamatala mai Silioti. Nesi. ʻIo. Ko e ngaahi ke fai mo ke lea mai kae tuku koe ki tuʻa mo hoʻo lahi hoʻo longoaʻa. Ko ʻoleva ange ʻuluaki. Kuo ʻosi maau hoʻomou sēniti ke ʻomai ki heʻetau meʻa pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko kia koe Nesi. Hoko ke taha paʻanga. Ko ia. Ko ia, lea mai Nesi, lea mai Nesi. Ko pē ia, ko e tāmateʻi koe. Ko ena ʻoku hulu atu pē kia koe. Nesi, ko ia, mālō Nesi. Ka ko e fesili ni. Ko e tuku atu muʻa fakamālō ki he Tamai Hēvani, mo hono ʻAlo, Sīsū Kalaisi. Kae pehē ki he Laumālie, ʻene kei nofo mai ʻo maʻumaʻuluta ʻetau feohi he haʻofanga ko eni. Ko ia. Ko e tuku atu pē fakaʻapaʻapa mo fakamālō kia Fotu. Hai Molisi. Kau houʻeiki kātoa, ʻikai ke u toe fakalau naʻa ngalo ha taha pea ʻita mai ha taha kiate au. Ko e fakaʻapaʻapa kotoa atu pē kia moutolu kātoa. ʻI Leimātuʻa. Ko ia. Kau kiʻi hū atu ai leva Vasiti ko ʻo hao atu he foʻi taimi ko eni ʻo tuku ai Solo. Ko ia. Mālō atu kia Solo. Te u kamata pē, ko ʻeku haʻu foki ʻaku ia ki he Sumu. Ko ʻeku haʻu ʻaku he ʻeku fiefia. He ʻeku sio atu. Ko ia. Kapau te u haʻu ia ke mo moutolu hena. ʻOku sai ange ko ala ko māfana ē he ko e toʻu momoko eni. Ka ko e fiefia ka ko haʻu sio atu. Ka ko e taha. Ko e taimi ko haʻu sio atu ai ko hoʻomou ō mai ko felau. Lafo ʻaki he paʻanga. He ʻikai ke sai he te tau hoko pea tau kē. ʻOsi ʻi ai e kakai ʻosi fokotuʻutuʻu ke nau fakalele. Pea ka ʻi ai ʻa koe tokotaha ʻoku ʻoatu e mafai, ke ke fai ʻe koe ho lakanga. Mo e vā, mo e ʻOtua, ʻōfisa kolo, mo e hā, ko moutolu e poini atu ke fakamaauʻi ai moutolu he ʻaho fakaʻosi. Mou nofo pē takitaha pū. fatongia. Ko e taha ia ʻe mālie. Fatu. Pea ʻoua te mou ʻi taha ke ko e lau, ko e tau talanoa pē ʻa e loto fale. Ē, fanga tuongaʻane, tuofefine, tamai. ʻO leva, ke u kiʻi ʻai atu eni, ko e kiʻi ʻai eni, ko Melipoane eni. Ka ko e foʻi ongoongo atu ki Melipoane eni, kuo lava ʻemau foʻi fakataha, ka muimui naʻa ku ʻalu ki ai. Pea ʻoua te mou faʻa sio mai ki heʻemau paʻanga, pea ko e hā ko hoʻomou talanoa ʻi kuo kai ʻemau paʻanga. Ke toe pē ʻemau kato paʻanga, mau tohi. Ko eni kuo lava ʻosi ʻai Solo ʻemau tohi pangikē. Naʻa mau teʻeki ke hua tata fakamatala, ka ko eni kuo ʻosi fakamatala atu ia ʻe au. Ko Feʻao, naʻa ne tala mai mo Hōlani. Mālō na kapau kuo lava. Ka ko ia ia kai pē ke ʻilo ʻe he tokotaha ko ē naʻa ne fakahoko holo talanoa ʻi ʻo kai paʻanga ki fānau ʻalu. ʻIkai. Maʻa lelei e nima ki fānau ʻalongo ʻo kai e nofo ʻa paʻanga. Ko ia ʻi tokotaha ko ia, sio lelei mai mei he ope hena. ʻIo, ko ia ha meʻa ʻoku hoko. Maʻa lelei. ʻIlo ia. Ko taha, ko e kiʻi fefine pē ʻo Lulu mo Vaea, mo Tina Keisi mo Vake. Ka ko e palopalema e meʻa ne. Tokoni tauhanga. Pea ko ia naʻe toki ʻalu ʻo fakamoʻoni ʻo nau ō mo e tauhi paʻanga. ʻO lava ʻemau kiʻi tohi Solo ʻo tuku ki he paʻanga ʻa e fonua. Ē? Ko mou toe fakaʻitaʻi pē au, ko e talanga au ke mau vahe mau. Mau talanga, tuku ki he paʻanga ʻa e fonua ki he fonua. Ē? Mou fanongo mai. Ko e ʻuhinga, te kuo lahi pē kavenga, ko ʻene haʻu pē kavenga, te u ʻalu atu ʻo fakahoko. Ka ʻikai ke nau ō mai ʻo sumu, te u ʻalu atu pē ʻo tala e meʻa ʻoku fiemaʻu mai mei he fonua. Ko e ʻuhinga, ko e paʻanga ʻa e fonua, ke ʻalu ki he fonua. He ko e ngāueʻi ke ʻalu ki he fonua. Ka ʻoku pehē, he ʻikai ke mau ʻoatu noa ia, he ko e ʻuhinga, ko e tala mai pē ko e, ʻa e ʻoatu, ko e ʻoatu ia. He ko e ʻuhinga, he ko au ia ko e foʻi fakanofo pē foki ia ʻe au mo Lovi ʻa maua ke mou ʻiloʻi. ʻOku pehē. He ko e ʻuhinga, tuai ʻenau fakanofo, ka ʻoku ma ʻofa ko homa kolo. Ē? Moʻoni ko eni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ma ʻomai ke sumu pē ko e ʻita fakahoa ia ko hau au ʻe ʻikai fiu ai feinga ke hū atu ma ʻoku lokaʻi mai pē au ia ʻe Tupou mo Vasiti mei hena. ʻIkai ke u hao atu. Ka ko ia ʻe Solo, ʻoku ou fakamālō atu ki he finemātuʻa Leimātuʻa, he ʻoku ou sio maʻu pē. ʻIkai toe ʻi ai haku taimi, he ko e mau taimi lokatauni, ʻoku ou nofonofo pē au ki Leimātuʻa. Fakasio holo ha feituʻu te u hao atu ʻo sio atu ki heʻenau kātoanga. Ē, ʻoku ou fiefia, ʻoku ou fakaʻamu naʻe lahi ʻeku paʻanga, ka fakamālō. Mālō. Hōlani, ka ne tala mai ʻoku mau. Tala mai Feʻao mo Hōlani. Pea ʻai homou loto ke ʻataʻatā, tauʻatāina, pea ʻai homou loto ke loto fiefoaki, tauʻatāina. He ko e meʻa tāpuaki ʻa Leimātuʻa ʻo makehe he ko e fonua. Ko e ʻuhinga he ʻoku nau loto foaki, loto tauʻatāina, loto ʻofa. Amen. Hallelujah. Ko e ʻai ʻo fakafehoʻi ia, he ko e ʻEiki ʻoku ne ʻafioʻi homou ngāue. Loto tauʻatāina, loto ngāue, loto taha. Mālō Nesi. Mau ʻofa lahi atu ki he Kuini, mālō siʻoto tuʻu mo hoʻo tali e ngaahi foʻi ʻulungaanga. Lea Feʻao, ko kona ke tala mole mo silini. Ko ia pē naʻa ne fakamatala. Pea ko e ʻuhinga fakamatala, ʻe feinga he naʻa ku ako. Taha, taha, tufi niu taʻemotu he taimi ko ē ʻoku nofo ai e mātuʻa. Ko ʻeku foki atu foki ʻoku ou fiefia foki he ʻalu ʻo tufi niu ke u poto e lau e niu. Ē? Sio, naʻe ako ai au ia ʻeku ako. Kamata pē, momoto ako high school tuʻo fiha. Ka ʻikai ke u kei au ki ai he ko e ʻosi ange, kuo ta fika tatau pē. Sio. Ako ko e ako foʻi niu te ta tatau pē ta fika. Ko ia ko e ʻofa lahi atu ki he tuongaʻane, fanga tuofefine, fanga tokoua, fanga tamai, fanga faʻē, ʻofa lahi ki he fānau kātoa mo e fanga tokoua ʻi Leimātuʻa. Ko e ʻofa ki he fanga vaivai ʻo Leimātuʻa, ka ʻofa talanoa mo e finemotuʻa ia. ʻOku ne siʻi nofo fuoloa ke tau ako mei ai ke tau moʻui fuoloa. ʻOku ʻikai ke tuku ʻene ngāue. Ko ia, ʻofa atu ki he ʻanti, ko e ʻanti ko Sio, ē? ʻI Nuʻusila. Sio. ʻOfa atu ki he mani mo e fāmili ʻi ʻAmelika kātoa moutolu. Sio, mālō ni ko hao mai he pō ni. Mālō. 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 Lea Feʻao. Mālō Nesi. Mālō Nesi. Ē, mālō Nesi. Pasi ki ai. Ko e pō ni ʻoku mau loka tauni he 12 he pō ni ʻAmelika. Lea ke lōloa. Ko Senē, ko e hā ka Senē ia, ʻomai e mahaki kia mautolu naʻe ʻai ke mau ō ki Senē. ʻOua. Pasi, mālō Nesi. Mālō Nesi. Ko Feao, ko Feao, ka mo hona na anga tala mai. Moʻoni pē, moʻoni pē tautolu. Tau lama pē, teke lama pē. Teke lama pē. Mālō. Teke tau. Mālō ʻaupito. ʻAupito Nesi. Ko moʻoni pē foki tautolu ia, he ko Nesi pē naʻa ne tala mai kia tautolu. Ko ʻenau paʻanga ʻanautolu ko e kiʻi fakahū pangikē ia, ʻoku faʻa holo pē ʻenau ʻū kato. ʻOku ngangana pē ia mo. Sepa ko haʻu leva ia, ʻaho ni ʻo haʻu ia fakamaauʻi tautolu, tamai pe ko e hā ʻoku tau tala mole paʻanga. Ko ia pē naʻa ne tala mai kia tautolu. Ko ia, mālō ʻaupito Nesi. ʻIo, ʻo te mu pē feinga mo toki mo e poane, kehe pē e sīpinga ia, mo e poane. Ko ia. Hai ko e tahi paʻanga ia nautolu. Ke ka tahi paʻanga ia. Ai, ai, mo Feao ia, mo Hōlani, na matalatala. Langa ʻo ke te he loi. Feao, ko ena ʻoku ke ʻasi mai. ʻAi, mo lea, Feao. Mo lea mai pē, ko ena ʻoku vave pē ʻosi ta taimi. Solo ka ta kau ki. ʻIo, hū mai Tavali. ʻIo. Kole ke u toe hūfanga pē fakatapu, kau toe kiʻi ʻatu pē ha kiʻi fakamālō. Mo e kole fakamolemole lahi atu heni, Taʻahine Kuini, ko e mālie foki ʻetau talanoa fakaleimatua. He ʻoku mau ʻilo pē mautolu, mau kei iiki, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu Siaosi, kau mai e Taʻahine Kuini. Ko e anga ē siʻemau fakahua, pea ʻikai ke faʻa mau loto mautolu, mau fakakaukau. Tuku pē ʻū meʻa kotoa ko ia ia ke toki ʻosi ʻetau vai, hangē ko e talanoa Taʻahine Kuini. He te tau mani e ʻosi ʻa māmani, ko e ʻosi pē ko ia, ko e anga pē ʻo ʻatu e kiʻi foʻi fokotuʻu mo e fakakaukau, he sio atu ki ʻuta. Ka ko e ifo ʻetau talanoa, pea ko ena kuo tō mai hotau koloa mei he Kuini, hangē ko e lea ʻoku tehi ʻoku taʻokete ʻa Siaosi, ʻoku ou kole fakamolemole atu Siaosi, he taimi lahi ʻoku faʻa talanoa hohaʻa atu kia koe, ka ko e ngaahi fakakaukau ke ʻomai ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Talia na ko mina e loto ka fakatau homo louta. Ka ko u ʻiloʻi au ia, ʻe ʻi ai pē ikuʻanga ia ʻetau, ʻa e ngaahi meʻa kātoa ko ē hangē ko e. He ʻikai ke taʻe faʻo he koniteina ki Tonga. Ka ʻoku ou fakamālō atu Taʻahine Kuini ʻa e fakaʻatuʻi mo e siʻi ʻofa mai ke mau nofo atu mei heni, pehē kia Siaosi, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe Siaosi. Ke ngaahi talanoa kuo fai he pō ni, Solo, ʻoku ou fakamālō lahi atu. Ko e anga ʻetau tutupu, naʻe tā pē ʻo tau ō he uho pē taha mei Leimātuʻa. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe kona, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe kovi. Ngaahi lea kotoa pē ʻoku tō mai ʻoku tau ako pea ʻoku fiefia kotoa ai. ʻOku ou talanoa atu ko eni pea ko e lea mai Taʻahine Kuini ʻoku ou manatu he ko Tuʻutā foki ko hoku toʻu ia. ʻA e tamasiʻi ko Tuʻutā. Ma kei iiki ʻaupito, ma kei iiki maua ʻia Nesi kau ma Solo mo meʻa. Lelei pē, ʻoku tau, neongo pe ko e hā e ngaahi tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ʻoku tau takitaha ʻilo pē hoto toʻu mo hoto tuʻunga ʻi Leimātuʻa. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi atu au ia ki he ngaahi talanoa ʻoku mou fai mai, ko e anga e kiʻi māfana ē, sio atu ke siʻi lea mālō atu mo meʻa. Ka ko ena ʻoku fakamāpopo mai Taʻahine Kuini, ʻoku ou fakamālō atu Taʻahine Kuini he lea mālie naʻa ke fai, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō. ʻOfa atu Peka, mālō. Mālō fakafetaʻi. Fakataha pē, mo lea mai pē. Solo. ʻIo. ʻIo. Ko ʻAlo ena ke lea mai. Solo, fakamolemole atu Solo. Ko ia. Ko e kole fakamolemole atu ko e ʻuhinga ko ena ko hangē ko e fai ha meʻa ʻoku hoko. Ka kapau ʻoku naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi lea mo ha ngaahi fokotuʻu, ko e tau fakataha foki ʻoku laku pē ki loto e ngaahi fakakaukau pea toki ʻiloki ai ki hono. Ko ia ʻoku ʻatu ai kapau naʻe ʻi ai ha, hangē ʻoku kiʻi ngali hohaʻa, pau pē ke takitaha voice pē ki loto ʻene fakakaukau, kapau naʻe. Kae toki ʻai pē ʻa veuki ʻo fakapuna ki tuʻa, ka ko e koloa pē ʻoku tuku atu ki loto. Pea ʻoku hoko pē foki au ia ki he kuini Solo. Pea ʻoku hoko pē au ki he kuini pea ko ʻeku kole fakamolemole atu kiate kimoutolu pō lōnga. ʻO na toe tā atu ʻa pō maha taha ke telefoni he pō ni. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Mālō. Mālō. Mou lea mai pē, ʻatā pē. ʻAi, ʻAlo. Leimātuʻa. Lea mai, ʻAlo. ʻIo, kau Leimātuʻa no fele ama. ʻIo. Manatu ai ki he malanga ʻa e pātele. Mālō. ʻOsi pē malanga ʻa e pātele pea pehē mai. ʻEiki ē, ke ke tali ʻemau kole ni. ʻEiki ke tali ʻemau kole. Tali ʻe ʻAlo. ʻOua ko e ʻEiki mo e faʻa ko. Ka ko ia ai. Fakamolemole lahi atu. ʻO au ʻoku ou taki he kakai fefine ʻi Leimātuʻa ni. Mālō. ʻIo. ʻI ai pē mālohi, ʻoku ʻi ai pē vaivai. Pea ko e ʻuhinga e tali ia, ke mou tuli taupaua. Lau ʻa e motuʻa. Ko e foʻi pulu, ʻoku ke ongoʻi vaivai, punou. Toki malanga, taimi ko ē, ʻoku feʻunga mo e masa. ʻO ko e ʻuhinga e siʻi fakatangi atu, ke mou siʻi ʻitengia mai, ko e mau nofo ko eni ko e kau taʻeako, pea ʻoku mau lea pē mautolu e meʻa ʻe anga homau loto. Ka mou fakamolemole, ko e lea fakataha pē mo e motuʻa ko ē naʻa ne tali hake lea pātele, ʻoua ko e mo e faʻa ko ē. ʻOfa, mālō, mālō. Mālō, motuʻa ne afu tahi mo holonga. ʻE, Solo, ʻai ka lea atu muʻa. ʻIo, ʻio, ʻio. ʻIo. ʻE mai, Viliami. ʻOku pē ke u fakamālō atu e ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fai atu mei heʻetau polokalama ni. Kae tuku muʻa e faingamālie ko eni ke u fakahohaʻa atu. ʻE Solo, ko e moʻoni, moʻoni ngaahi ʻū talanoa ko eni ʻoku tau fai. Pea ko hono moʻoni ko e ʻikai fakahalaki, ko e hā pē meʻa ʻoku haʻu ki he loto ʻo ha taha, ʻoku ne lea mai ʻaki, pea ko e foʻi meʻa pē ʻoku hoko ʻoku kau pē he ngaahi langa ngāue. Ka ko e foʻi meʻa ko eni ʻoku tau lolotonga fakamamate ai he taimi. Lava, ʻa eni ʻoku tau lolotonga fakamamate ai, ē? Ka lava ia, ʻoku ou tui ko e fai mei Leimātuʻa, ko e taha pē ia ʻo e ngaahi langa ngāue ʻoku tau fai. Moʻoni lā. Tau fakapō fakamohe mei ʻulu. ʻOku ʻi ai leva pea mo e, ʻoku ʻi ai leva mo e meʻa ʻoku ui ko hono fakaestimate mai ngaahi meʻa ko ia. ʻE, kapau ʻoku ʻuhinga ke ʻai kātoa Leimātuʻa, kapau ʻoku ʻuhinga ke ʻai ngaahi ʻapi, pe ko e hā, ko e hā ʻa e fakamole ko ia, ki ngāngāue atu he taimi ni kae ʻoua ke ʻosi ʻa e project ko eni, pea tau toki hoko atu ki he project ko ia. Kae ko e tau kei tuai pē foki koeʻuhi ko nautolu ko eni ko ē ʻoku kei tō ʻenau ngaahi feinga paʻanga. Ko mautolu ko eni naʻe ʻosi kamata pē ia, naʻe kamata ʻa. Hai ka ʻoku longoaʻa ia he lolotonga ʻetau talanoa. Ko e te hanga poloka ia ko e tokotaha ko ia. ʻAi, ʻo ua ko ia. Pea ko ʻeku kole ʻaku ia, ʻai pē muʻa ʻo fakahokohoko mai. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau tokanga ki ai mo e mission louta ko eni ko ē mei he fai. ʻOku tau loto pē ki ai. Ko ia. Tau tui pē, ʻe te tau toki fakahokohoko ngaahi fakaʻamu, ʻe ʻosi eni pea tau hoko ki fē. ʻOsi eni pea tau hoko ki fē. ʻAositelēlia. Te tau fai kotoa pē, ka tau ʻAositelēlia. He ʻo tau ʻalunga. He koeʻuhi ko ʻeku tui. ʻOku ʻikai ke ʻilo ha taha ʻi he kahaʻu naʻa ʻohovale ange pē, kuo ala maha fuʻu ʻāngelo ia, toʻo atu e foʻi project ia. ʻAositelēlia tau hou. ʻOku tau ngāue, ʻoku tau ngāue pē, mo tau ʻamanaki. ʻOku fai hotau fakakaukaua ʻe he tokotaha ʻoku fai ki ai ʻetau punou he taimi kotoa. Moʻoni ʻaupito. Ngāue ko eni, ʻoku lolotonga mafatukituki ko ē ki he kuini. Ko e feinga ke lava ʻetau ngāue ko eni, ka ka ʻosi leva ia, ko e hā leva meʻa te tau hoko ki ai. ʻA ia ko aʻu ko ia kuo ʻosi takitaha lava hono ngaahi ngafa, kuo vahe mai, pea ko e ʻosi ko ia. He ko e toenga ko eni ko ē ʻatautolu mei he ngaahi project ko eni kuo ʻosi. Ko e hā e meʻa ʻe fai ʻaki e ngaahi fakaʻamu ko ena ʻoku fai mai mei Mātuʻataha, ʻe ʻosi ko eni, pea hangē ko e lau ko ena ʻa ʻAnesi, ʻe vahe meʻa ki he nau mēmipa. ʻOku ʻikai ke pehē, ko e meʻa ʻoku tau tānaki, ʻe fakatafe kotoa pē. Ka ʻe lava ʻo fakahokohoko fakalelei, ka tau toki lava he ʻū meʻa ko ia. Pea ko e ʻuluaki ia, ko e meʻa hono ua ʻoku ou kole atu. Ko e huo ko ena ʻo e ngaahi ʻapi. Ko eni kuo tau toe loto eni ke ʻave tractor ʻe taha. Pea mo e meʻa kini ke tokoni ki hono fakamaʻa ko ē Leimātuʻa. Pea ko u ʻaupito ki ai. Ko ʻena fakaʻamu pē ke ʻasi mai e ʻofisa kolo. Kau kole atu ki ai. Ko e foʻi ongo fakamamahi ni ʻo vale pē ʻoku tala mai. Ko ʻeku kiʻi ʻapi naʻe tohi ia au he ʻoku kei taʻu 6. Pea u aʻu ʻo taʻu 12, pea u ʻalu atu ʻo liliu mai ki ʻapi, ʻapi kolo ki ʻapi tukuhau, ʻo fanongo atu kuo toʻo e kiʻi ʻapi. Ka kuo kau fakamamahi mo fakamomoko kiate au, lolotonga ʻoku ou kei tuʻu kai he fai atu e ʻū meʻa mei he tuliki ko eni. Kau fanongo atu ʻo toʻo e kiʻi ʻapi, pea ko e kiʻi meʻa fakamamahi ʻaupito ia kiate au. ʻOku ou kole ki he ʻofisa kolo, pe ko e hā koā e ʻuhinga kuo fai ai e kiʻi meʻa ko eni. Naʻa kuo mamahi houʻeiki kiate au, ko ʻene anga toʻo hoku kiʻi ʻapi. Ko ia ʻoku ou kole atu ke kiʻi fai muʻa ha tokanga. Confirm mai e foʻi meʻa ko ena pe ko ha. ʻO toe ʻomai e ʻū meʻa ko ia mo e fakatupu hangē fakamomoko mo e ngaahi meʻa pehē. ʻE. Ko e ngaahi foʻi telelouni. Ke te tokanga ko malu hangē ko e mau paʻanga. Ko e telelouni. Pe ko e hā e, ka ko e kiʻi ongo, hangē ko e kiʻi ongo fakamomoko, ka neongo ia. ʻOku ʻikai ke fai ha foʻi ai, kuo pau pē ke fai e ngaahi fatongia ko eni ʻoku fai. Ka ʻoku ou kole atu, ʻoua te tau tokanga ki he ngaahi meʻa ko eni fakahokohoko mai, ʻe pau pē ke fai hono kotoa pē. Ka tau laka ai eni ke ʻosi ē, pea tau toki ʻosi ē, pea tau hanga atu ki he meʻa ʻoku tokanga mai finemātuʻa ki ai. ʻOsi ē, pea tau toki hoko. Pea tau toki luelue holo pehē, pē he ʻoku maʻamaʻa pē ngaahi meʻa ko ʻetau tuʻu fakataha. Ko ia pē Solo. ʻIo. Mālō pē loto. Mālō ʻaupito. Tau teputepú ki ai. ʻAi muʻa poloka atu ʻa ʻAkanesi mo Vasi. Siʻi ē, Ke siʻi lea Vasi naʻa mate fakafoki pā ia. Lea mai kia. Ko fea ʻo ia. ʻEsi. Oh my God. Masi ke tau ofi mai ka feinga ka tuku no foi tua. Fakatapu naʻe kamata ke tau Zoom Solo. ʻE mo ku tanga mālie ke fai atu ha kiʻi ʻata ki ongo mei Kulani. ʻOku ou fakatapu atu ki he ngaahi tuʻunga finemātuʻa kotoa pē mei Tonga. Pea ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ko eni ke aʻu atu ai fakatapu. Ke u fakanounou pē ʻeku maʻungaloloa he poʻuli. Ka ko e hūfanga atu he lotu lelei naʻe haʻu mo ʻE Solo, ko e kiʻi ongoongo, e kiʻi ʻotu ko eni mei Militula. ʻE lava ʻemau kiʻi fakataha he Sāpate. Pea naʻe ʻosi ʻave e sēniti he Mōnite. Tane Kuini. Ko e ʻinasi ʻa Militula ko e ʻave ka ifo mai ki Senē. Ka ko e ua pē kiʻi meʻa ʻoku ou tokanga ki ai Solo. Ko ia. Koeʻuhi ʻoku ou kole fakapapālangi pē kia ʻIpa mai ki Melipoane, kae pehē kia Kanesi ki Senē, kae pehē kia Kanesi mai ki Melipoane. ʻOku ou kiʻi fehuʻi, koeʻuhi naʻe ʻomi e kiʻi tohi. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou sio ko ē ki he meʻa ko ē naʻe lava Melipoane pea mo Senē, ʻoku tuʻu honau fakakaukau nautolu ko e 90,000 Tonga ʻAositelēlia ni. Ka ko e ʻuhinga ʻeku kole atu he pō ni Tane Kuini, ke ke fakamaama mai ki Senē pea mo Melipoane. Koeʻuhi he nau tali e tohi ko eni ki he pataloni ʻi Senē, nau talaange ko e silini ko eni ʻoku ʻave ko eni 90,000 ʻAositelēlia ko e ʻave ki Nuʻusila. ʻO ia. ʻOatu pē militula ʻenau silini ʻinasi ʻi he silini ʻAositelēlia. ʻIo. Ke fetōʻaki. Mālō. Ko e ʻuhinga ʻeku kole ko ē pō ni. Naʻe ʻave pē militula ʻenau paʻanga ʻAositelēlia. Ko e ʻinasi pē ʻa militula naʻe ʻomi ko ē mei Melipoane. Ko e ʻuhinga ko eni naʻe tā ʻenau palesiteni ka, palesiteni ko ē ʻa Kanesi mai ki Melipoane. Ke fakakakato honau ʻinasi. Ko e ʻuhinga ka lava ke mau feinga ke maʻu e 90,000 ʻAositelēlia ni. Ko e ʻuhinga ʻeku kole atu he pō ni. Naʻe ʻave pē ʻe militula ni. Ko militula ni foki naʻe ʻikai ke kau he lau ʻAositelēlia ni. Ko ia. Naʻe mālō pē māfana ki tuʻunga finemātuʻa ni ʻo nau kole mai ke ukiuki. Mālō. Mo ʻōfisi, mo Kuiva, mo Tuongo ha kiʻi kakai heni ke mau fai ha kiʻi tokoni. Neongo e masiva homau nima ka ʻoku lava pē ʻo lave atu ki Leimātuʻa. Pea naʻe lava ai ʻo mau fakatanga he Sāpate, naʻa ku kole fakamamata pē ki he kiʻi finemātuʻa ʻe ʻave pē ʻetau paʻanga he ʻAositelēlia. ʻA ia kiʻi tuku atu ke maʻu atu ai ʻi Nuʻusila. Ka ko e ʻuhinga pē ʻeku kole he efiafi ni Tane Kuini koeʻuhi ko e lahi ko eni e fetōʻaki ko eni pehē ʻe Senē mo Melipoane ko e ʻave ko e 90,000 Tonga. Ka ʻoku ʻosi fakamahino kia nautolu, ʻuhinga ke fakamahino mai kia nautolu ko e 90,000 ʻo Nuʻusila. Ko e foʻi meʻa naʻa nau tali ko eni ke fakapapālangi pē pataloni ko eni ʻo Senē, naʻa nau tali atu heʻene mesenisā. Ko e ʻoku maʻu ko ē ʻaku he tala fakataha ko eni e Zoom, ko e ʻave ko e koloa ʻoku hū mei Nuʻusila. ʻOku ʻikai ha koloa ʻe hū ʻi Tonga. Ko e ʻuhinga ʻeku kole atu he pō ni, koeʻuhi ko e maʻu ʻe mautolu e mahino, ʻoku mau ʻosi mahinoʻi e meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke maʻu ʻe Melipoane mahino. Naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe Kanesi meʻa ʻoku nau, ʻoku nau fetōkehekeheʻaki ʻenau meʻa, ʻoku nau mahinoʻi ha meʻa. Ko e taʻemahino ē. Naʻe tā atu ʻa e palesiteni ʻa Fuiva mai ki Melipoane ka paʻanga naʻe nesi meʻa ko ʻenau palesiteni. Ko ʻena tali naʻe ʻomai, ko e paʻanga Tonga. Ko e ʻuhinga ʻeku kole ko ē pō ni, fakamaama atu muʻa kia Kanesi meʻa ke nau ʻiloʻi ko e paʻanga Nuʻusila. Ke nau ʻilo. Fakamālō lahi atu koeʻuhi ko e Taʻahine Kuini ngāue kotoa pē ʻoku fai, pea mo e Taʻahine ʻAposetolo. Ko e kiʻi meʻa ʻe taha Solo, fakamolemole pē fakalōloa. Koeʻuhi ko e kiʻi kole pē Taʻahine Kuini naʻe ama ki, naʻe kiʻi palauna ko Loka, e meʻa ko e stingray, malaʻe ʻakapulu. Ko ia. Talanoa mo neongo ʻoku ʻikai ke ʻi loto ni ʻa Loka, ko e sio ki ai ʻoku ʻi loto ni. Ka ʻuhinga naʻe kole mai ʻe Loka ʻoku ʻalu kātoa pē koloa ko e stingray ʻi ʻAmelika, ʻi ʻAmelika. Naʻe ʻalu mo Nutolo. Kole pē meʻa ko eni he mau fakataha, pea tala mai ko e kole pē ʻene finemātuʻa, ko e sio ko ē ki he liliu paʻanga ʻa ʻAositelēlia ni. Ko ia. ʻE lava pē ʻe Loka mo Taʻahine Kuini pe ha koloa ʻe hū ʻi Tonga pe ko ʻAositelēlia ni. Tokoni atu ai. Ko e kole ʻoku mau fai ko e sio pē ki he liliu paʻanga ka liliu ʻAmelika. Lalo mahalo e paʻanga ʻAositelēlia ni ʻo ʻave ki ʻAmelika ko e hū mai e meʻa ko e stingray. Ko e ʻuhinga pē ʻoku hū mai e pō ni ʻo ʻi lave atu e meʻa ko ia. Ko Militulani, Taʻahine Kuini mo Taʻahine ʻAposetolo, ʻoku nau maʻu pē moʻui lelei. ʻOfisi pē mo Kuini, ka mau tuongo, kau. ʻOku nau fai ai pē hono tataki mautolu, hono tātānaki mautolu. Solo. Solo, ʻai ke ma kiʻi hū atu mo Falemaka. ʻO ia. ʻAi holo ke vai pē fai hanau fanga kiʻi lotu, ko e nau mahamaki fakaekoutua fakaesino, nau koutua ai. Mālō. ʻOfa atu au. ʻOfa atu. Fakalahi atu ki he ngaahi faʻē ko ena mei Tonga, Kalisi, ka mo ʻofa atu kia Kanesi Melikuane. Ko hono fakakātoa Solo, ʻoku ou ʻofa lahi atu ko e meʻa pē ia ʻoku ou kiʻi ongoongo pē ʻoku ʻoatu mei Militulani. ʻOku maʻu ha ʻofa lahi atu kimoutolu kātoa. Mālō. Mālō Solo mo e fakamālie. Mālō ʻaupito. Mālō Feau, ʻofa atu kimoutolu. Ke tau kiʻi ʻange muʻa e faingamālie kia. Mou lea mai pē, Mele, ko e. ʻIo, ko maua eni mo Falemaka, ma sio atu. Ko ia. ʻIkai pē ke ma lea atu, tala atu, ma ʻofa atu kia moutolu. ʻOfa. ʻIo, ʻofa atu Mele. ʻIo, ʻofa lahi atu, mālō Sila. Falemaka. Mele. ʻIo, ko fē ko Falemaka. Falemaka. Ko ia, ʻofa atu. Solo kau kiʻi lea atu muʻa. Lahi ko Falemaka, ko Falemaka hai ena. Falemaka loto. Kātaki pē kau kiʻi lea atu ko e ʻuhinga ko e fehuʻi ko ena ʻoku fai mai mei Mitula ʻe Feʻao, fekauʻaki mo e ngaahi femaʻuʻaki hala felāveʻi pea mo e pehē ʻoku fehālaaki ʻa e maʻu ʻe Feʻao, ʻoku ou fiefia ʻaupito hoʻo fehuʻi mai kiate au e meʻa ko ia. Ka ko hono ʻuhinga ka ko eni. Mou manatuʻi ange pē naʻe ʻuluaki ʻalu atu ko ē ʻetau fakaʻesitimeti, naʻe mahino ko ʻetau paʻanga ʻe ʻalu ki Tonga. Pea lolotonga ko ia kuo fai e ngāue ʻa e ʻenisinia ʻo mahino ʻoku toe lahi ange fakamole kapau te tau ʻalu hangatonu ki Tonga. Naʻe tā mai leva he ʻenisinia e palani ke tau toe foki pē ʻo hū mei Nuʻusila koloa. Pea ko ʻetau foki ko ē ʻo hū mei Nuʻusila koloa, ko e paʻanga naʻe vahe atu he ʻuluaki taimi ko e paʻanga Tonga. Pea ʻoku ʻikai pē ke mau toe hanga ʻo ueʻi ʻa e foʻi vahevahe ko ia, fai ʻaki pē ia telia, naʻe ʻi ai ha fetōʻaki, Nesi, fakamolemole kau kiʻi lea kātaki, ē? Ka naʻe ʻi ai ha fetōʻaki felāveʻi mo e meʻa ko ia. Pea heʻene tuʻu pehē, ko ʻAositelēlia na, Mitula, mo Melipoane, ko Senē, ko homou taki ai ko ʻIfa. Ka ʻoku ʻi ai leva ha meʻa ʻoku mou fehuʻi pea mou fie ʻilo ki ai felāveʻi mo homou ʻinasi. Heʻikai te ko au, ʻoku vahevahe atu homou ʻinasi, naʻe hangatonu atu pē mei ʻAmelika ni ki Senē kia ʻIfa. Pea ko ʻIfa leva, te ne fai hono vahevahe homou ngaahi ʻinasi. Pea neongo ʻeku taki he poloseki, ka ʻoku ngata pē au ʻa ʻeku vahevahe ʻi ʻAmelika ni fekauʻaki mo e paʻanga. Ko e paʻanga ʻAositelēlia ko ʻIfa ena ko ia ʻoku ne fai homou tataki. Pea kapau ʻoku mou loto lahi vela māfana, naʻe ʻi ai pē fakaʻamu ke pehē ʻa ʻetau paʻanga, ke hangē ko moutolu ʻi ʻAositelēlia, mou tānaki mai pē homou ʻinasi ko e paʻanga ʻAositelēlia ʻo ʻalu ki Senē kia ʻIfa. ʻAki eni. Mou ʻiloʻi ha sēniti ʻe toe mei heʻetau project, mei heʻetau material. Hono hū ko ē mei Nuʻusila, heʻikai ke moveu ha peni ʻuliʻuli ʻe taha. ʻOku ou fakapapau atu kia moutolu e meʻa ko ē. Pea mou ʻilo e huʻuhuʻu, ko ha taha ʻoku nofo mai, ke hangē ko ʻetau talanoa ko ē ki Tonga, ʻi heʻetau paʻanga kosi mo e meʻa. ʻOku ou fakamolemole atu, ʻoku toʻo hoku loto mei ha mahamahalo kovi ki ha taha. He ko e ngāue ʻoku tau fai, ʻoku ou tui, ko e loto ko ena ʻoku ʻiate koe ʻoku ʻia au. Ko e loto ko ē ʻoku ʻia au, ʻoku ʻi he tafaʻaki ko ē, mo muʻa, mo mui. Pea ʻoku ou tui au, ʻikai ke ha taha ia nofo ke, ko e tuʻu e taimi ni ʻetau ngāue, tau fakaʻamu tautolu ke langa hake hotau fonua. ʻIkai ke ha taha ia te ne fakakaukauʻi ha meʻa ʻoku fakaʻuliʻuli lātai. ʻIkai ke u tui au ki ai. Hangē ko e siʻi fiehua naʻe fai mai ko ena he finemātuʻa, ʻoku ou tokanga lahi ki ai telia naʻe ʻi ai ha meʻa ʻe sasala pea pehē kuo fai hano tokanga kina ha tafaʻaki kae tuku ha tafaʻaki. Ko e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai ko e taki au e poloseki vai. Pea ko hoku foʻi ʻatamai ʻoku nofo pē he vai ke lava. Ko ʻene lava pē. Haʻu hoʻomou kole pe ko fē hono ngataʻanga te mau kei tangutu pē mei muli ni, ʻo hangē ko hoʻomou kiʻi fakalaulaunoa. Ko siʻomou nofo hena ko hoʻomou ʻuta pē ki muli. Pea heʻikai ke mau hanga tukuange moutolu. Ka ko ʻeku fakaʻamu, lava poloseki ʻa e vai, tanu, tau fai leva meʻa ʻoku tau loto ki ai. Hangē ko e meʻa ʻoku fakalaulaunoa ki ai siʻi tuongaʻane ko ena mei Nuʻusila, Vea Moli. ʻOku moʻoni ʻaupito, ʻaupito pē ʻa e ngaahi loto fie ngāue mo e langa ngāue. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻosi e poloseki ko eni. Ko e māhina pē ka tuʻu kuo ʻosi. ʻOua te mou hohaʻa. Ka ʻoua te mou loto siʻi. Pea ʻoua naʻa mou ʻamanaki te mau liʻaki moutolu. ʻIkai. Māhina ka tuʻu pē kuo ʻosi ia, tāpuni ia ʻetau aleapau mo Nuʻusila, mo falekoloa ʻoku hū mei ai ʻetau koloa. Ko ʻene ʻosi ia e vai. Toenga, Taveli, ka ʻoku kei tuʻu fuʻu loutā hena. Lī mai ki loto, ka tau ʻai. Hangē ko e lau ʻa Viliami Moli. Ka ʻoku ou kole atu. Toki vakai mou ʻofa mai. Ē? Moʻua feinga. Moʻua feinga. Ko ʻAkanesi ke mavahe mei meʻa mo faʻalamulamu mai. Feinga. Feinga, ē? Moʻua. Moʻua feinga. Ē, ke atu ka te moe ka tā. ʻAkanesi. Ko ʻosi maʻu atu ē, feinga mo ʻAkanesi. Kapau leva ʻoku meʻa e kuini pea tāpuni ʻo Mongutu kae lele ke ʻosi ʻene meʻa pea mo toki vale. Houhau e houʻeiki. Tāpuni fakaʻAkanesi ʻo te huli ai. Ko ia ai, ko tali pē ia ki he fehuʻi ko ena ʻoku ke fai mai Feʻao, ko e meʻa ko ē kau ki he sprinkler ʻo e vai. Ko e manatuʻi naʻe fai atu e fakalaulaunoa kia moutolu. Ko ia. Ko e fakalaulaunoa ko ia. Nesi, ʻoleva ke u lea atu ke ʻilo ʻe Feʻao ke ʻoatu e question ʻa Feʻao ka ne ʻiloʻi. Ko e meʻa ko ia Feʻao, ʻoku fai e fakaʻamu ki ai. Hangē ko ena ko ʻetau paipa ko ē hū mei Nuʻusila. ʻE lava pē ʻoku ʻi ai e matapā ʻe taha ko Fisi, ko Nuʻusila. ʻE lava pē ia ʻi he sēniti kapau ʻe maʻu, pea ʻoku ʻoatu pē ia ki he engineer mo e toe ke ne toe hanga ʻo taaʻi mai foʻi palani ʻo e sprinkler ko ē ʻo e malaʻe ʻakapulu pea ʻoku lava lelei pē ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē, ko e hā hoʻomou talanoa, ʻoua naʻa ʻi ai ha meʻa sasala homou loto, mou talanoa lelei pē, kapau mou fetokoni ki ai. Ko e ʻalu ko eni ʻeku fānau ki Tonga, mau kei fakatatali ki Nuʻusila. Ka tali ʻenau visa ke nau tūʻuta ʻi Nuʻusila, pau ke nau ʻalu, pea ʻe fai leva e meʻa ko ia. Ko e meʻa ʻoku mau kei tuai ʻemau ngāue ko e tali, talu e ʻave ʻemau kole teʻeki ke tali mai ia ha visa ke tūʻuta ʻaki ʻeku fānau ʻalonga ki Nuʻusila ka nau ʻalu mei ai ki Tonga. Pea ka tali mai e meʻa ko ia, pea ko e ʻalu leva ia ʻe fai. Pea kapau leva he ʻikai ke tali, Feʻao, fanongo lelei mai. Kapau leva he ʻikai ke tali e ʻalu mei heni ki Nuʻusila, pea he ʻikai ke mau lava mautolu ʻo tokoni ki he meʻa ko ia, ko e meʻa pē ʻe fai, ko ʻetau nima pē ʻo laku ki he engineer vai, ke ne hoko atu ai pē mo ʻetau malaʻe ʻakapulu. Hano tau hono sprinkler. Ko ia ko ʻeku kiʻi fakamahino atu pē ia ki ai. Ē, pea ʻoku ou fakaʻamu pē mahino atu. Pea ko e meʻa ko e fiemaʻu. ʻIo, ē, fakamolemole pē Tanikuni, ko ia ko e ngaahi ko e meʻa naʻa ma sila mo, tana tamai loka ko e fai estimate sprinkler. Ko ia. ʻOku hū pē mei ʻAmelika na, ko e ʻuhinga pē ʻeku lau ki ai ʻuhinga naʻa mou fakalaunoa foki muʻa kia mautolu mo ʻAkanesi meʻa ke mau. Ko ia. Ko e ʻuhinga pē ʻeku ʻasi atu he pō ni. Ko e ʻuhinga ʻeku, ʻuhinga ko e mau sio ko e liliu ko e paʻanga ka fai pē lava pē. Ko Melitula pea mo Melipoane. Ko e mau fie tokoni pē ki vahe. Moʻoni ʻaupito, ʻaupito, ʻio, ʻio. Naʻa mou fakalaunoa mai ki ai. Ko e ʻuhinga pē ʻeku. Sai ʻaupito. Tula hoko pē ia. Ko e tali mei Nuʻusila, ko e ʻalu ia pea ka ʻikai ko e nofo eni ka ʻave puha. Ē, e meʻangāue ko ia. Ko ia, ko e tali ʻaki ē, mahino atu ʻIfa, tali atu e fehuʻi ʻa Feʻao, kātaki felāveʻi mo mou paʻanga. Ē. ʻIo, mālō. Kau kiʻi hū atu ai leva. Kole pē eni ke u hūfanga atu ai pē he fakatapu kae toe fai atu ha kiʻi talanoa fekauʻaki pea mo e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai Feʻao ʻi he tafaʻaki ko ia. ʻOku ou kole fakamolemole pē heni, naʻa pehē ʻoku ʻikai ke fai ha fetaki. Ko ʻeku talanoa ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa ʻAositelēlia ni. Naʻa ku ʻosi talanoa atu kimuʻa. Pea fai mai ʻa e ʻū talanoa, ʻa e ʻū lea mai kiate au, ka naʻe ʻosi lava pē ʻa e fatongia ʻo fakahoko ki he ngaahi siteiti. Mālō. ʻUhinga ia ʻemau fihia ʻemau koniseti ʻi he lockdown ko eni, he naʻa mau tali ke ʻai mai ha ʻū tali mei he ʻū siteiti ko ē, Mahino eni ko Militula pē mo Melipoane. Mālō. Ka fai ai ʻemau talanoa, koeʻuhi ko e vave ʻa e taimi, fiemaʻu e sēniti ki Nuʻusila. Pea naʻe ʻikai ke mau toe loto ke mau toe tali, he ka naʻe ʻuhinga ʻemau tali ʻemau koniseti ke mau fakamuimui, ko e hā ʻa e ʻū feinga ko ē ʻe fai he ngaahi siteiti ko ē, pea ko e hā e toenga, pea mau feingaʻi. Mālō. Mahino ko ē kia kimautolu, ko Melipoane pē mo Militula, ʻoku na fakamahino mai ʻa ʻena sēniti, pea ko e ʻuhinga ia naʻe tuʻu ai ʻemau koniseti ʻo mau fihia ko eni he lockdown. Moʻoni. Mau loto ai pē ke fakahoko, tatau ai pē pe toe kau mai e ʻū siteiti ʻa ko ē, naʻa mau loto ke mau feingaʻi homau ʻinasi ke ʻoatu ki Nuʻusila. Ka ʻoku ou kole fakamolemole heni naʻa pehē ʻoku ʻikai ke lava. ʻOsi ʻave pē ʻa e fetuʻutaki pea mei he ki he kakai ʻi he ngaahi siteiti. Ko e ʻuhinga pehē ʻeku fakatalanoa, ʻete māfananoa, ʻete sio ki ʻAmelika. Sila. Mālō. ʻOku ʻi ai e ngaahi feituʻu naʻe ʻikai vahe ha silini. Ka ʻoku nau poupou, nau fiekau, nau tala, nau kau. Moʻoni. ʻAositelēlia ni, ko ʻeku tala mahino atu pē. Ko ʻeku ʻai maʻa pē, he ʻeku fanongo mai ʻa e lei mātuʻa kotoa ʻi ʻAositelēlia ni. ʻOsi ʻave ki he ngaahi siteiti ʻa e vahevahe. Pea ko e talu pē hono fetuʻutaki atu, pea ko e mate pē ʻenau ngaahi telefoni, pea mo ʻenau ngaahi Facebook ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Mālō, Ko Militula pē, pea mo Melipoane, ʻoku na ala mai. Ka hangē ko e talanoa, naʻe ʻikai ke mau toe lau. Mālō. Hangē ko ʻeku fakatalanoa atu ʻanenai, naʻa mau teu māfana ʻemau koniseti ke feingaʻi. Moʻoni lahi. Ka ʻoku ou kole fakamolemole ai, tuʻusi ʻi he lockdown ʻi he fonua ni. Pea naʻe fai ai ʻemau talanoa, pea lea mai ai ʻa Viliami kiate au, ʻe fai e kole ki Melipoane pea mo Militula, ke na ala mai ke mau luku ʻa e foʻi sēniti ke ʻave ki Nuʻusila homau ʻinasi. Mālō. Mau kole ko e ʻikai ke lava ʻemau koniseti. Moʻoni, moʻoni. He naʻe fai e fakakaukau ke mau sumu. Ka ʻoku ʻikai ke loto finemātuʻa pea moʻoni pē ia kapau ʻe sumu. Moʻoni. ʻOku ʻikai ke ʻilo mai hafe. Ko ia. Moʻoni. ʻUhinga ia ʻemau toloi ke ʻosi ʻa e lockdown ni ka toki fakahoko ʻemau koniseti. Sai pē. Sai pē. Fakamahino atu ai pē heni, ke sio mai ʻa Nesi, fanongo mai ʻa Nesi pea mo Feʻao. ʻIo. Mālō. Naʻe ʻosi fai atu he pataloni ʻemau tohi kole. Ke mou toe ala mai, ke tau feingaʻi ʻetau 90,000 ki Nuʻusila. Mālō. Mālie leva hoʻomo ʻasi mai, mo fehuʻi ai, ke u lea atu ai leva he pō ni. Mo ala mai ke tau luku ʻetau 90,000, ke ʻave ki Melipoane ki Nuʻusila, kae toki fai ʻemau koniseti, pea mau toki fakakaukau ai pe ʻe tā atu hoʻomou sēniti pe ʻikai. ʻA ko ʻeku fakamahino atu ai pē, naʻe ʻosi ʻoatu e tohi. Ko ia. Tala mai naʻe ʻoatu e tohi ki Melipoane mo Militula. Ka meʻa mālie leva hoʻomo fehuʻi, pea mo hoʻomo ʻasi. Mālō. ʻAi maʻa atu ai. Mālō, kanu mata Nesi. Ko ʻetau 90,000 ko ē ki Nuʻusila, ʻoku ou pehē, mo ala mai ai leva ke tau taki tolu ai leva ki Nuʻusila. Fakafetaʻi. ʻAua. Kae ʻoua leva ke fai ʻemau koniseti, ka ʻoku ou kole fakamolemole, ko e anga pē ʻeku fakahua, ka ʻoku ou ʻai hangatonu atu ai pē. Mo tokoni mai ke tau toe luku, feingaʻi ʻetau 90,000 ki Nuʻusila, ʻoku ʻikai ke lava ʻemau koniseti. Mālie, Nesi mo Feʻao. Haʻane ʻatā ʻa e lockdown ni. Mālie, Nesi. Mahalo ko e kiʻi. Pea ko ʻetau sio fakaʻosi pē eni kia Nesi, ē? Mahalo ko e ʻIkai. Ko te mo pē ai pē. ʻOku tala mai ʻe Nesi ko e paʻanga. Tuku pē ʻe Solo. Tuku pē ko e. Ko e ka loko meʻa paʻanga ia Nesi, ē? ʻOku ʻaonga lahi. Mahalo pē, ʻoku moʻoni pē ʻa ʻetau talanoa, ko ʻetau meʻa kotoa pē ʻoku tau fakakaukauʻi, ʻoku fokotuʻutuʻu he ʻOtua. Moʻoni. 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 Fakahoko he ʻOtua ʻene fokotuʻutuʻu. ʻAsi mai ʻa Nesi, ʻAki mai ʻa Feʻao. Mau talanoa ia leva ʻemau hiva manō ke ʻave atu leva. Sai, ʻAnesi, meʻa kei tuku pē ʻi tuʻa. Ka ko e kiʻi tui ia. Meʻa mālie ia ʻi heʻetau ngāue. Ko ʻetau tui, ko ʻetau lotu ia. Ko e meʻa ʻoku tau fakakaukau ki ai, te ne fakaʻasi mai, te ne fakafua mai ʻi he anga ʻetau ngāue ko ʻOku atu mo Hōlani ai. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu. Ko ena ko Hōlani ena ʻoku loto ki ai. Fakamālō lahi atu he langa fonua, pea pehē kia Solo. ʻOku kiʻi lea atu pē ʻIpa. Ke ke lea hangatonu hake pē ke tau taki, ko mau taki ē, ko au pē ko au eni ka te u ʻalu fakahoko. Ka ke kātaki pē ʻIpa ʻo ke mou maʻu pē telefoni hena mou hangatonu hake pē ki he ʻulu, ki he mau sea mo e mau pataloni kia. Ko ena naʻe sio atu e tohi. Ko Viliami. Ko fanongo mai he kuo sai eni ko e sio e taha kātoa, ē? ʻOsi ko ia pea mo. ʻIo. Ke ke lea hangatonu mai pē ki ai ke, he ko ʻeku ʻalu atu ʻo fakahoko, te nau tala mai ʻoku ʻikai moʻoni ʻeku talaange. Ko ia moʻoni ai. Mei he palesiteni ki he palesiteni. ʻIkai tui atu ʻa taha ka koe. Ko e loto ia ko eni, ko e loto foaki. Nesi, mahino atu fanongo mai Nesi, ko e kiʻi lea atu. Ko au ia kapau ko e tauhi paʻanga au te u. Kātaki pē ko e tau fanongo, maʻasi pē ni ono leo. Nesi, ko e mau tohi ena naʻe ʻosi ʻoatu ʻe Viliami Lātū ʻi Melipoane. Tala mai pē ne ʻave mo e tohi ki Militula. Ko e foʻi tohi ko ia, ʻikai kehe ʻetau sio ki muʻa. Ko e foʻi tohi ko eni ko e kole. Ke mou ala mai, ke mou toe tokoni mai, ke tau ʻave leva ʻetau hiva manō ki Nuʻusila. He ʻoku ʻikai ke lava ʻemau koniseti. Ko e meʻa mālie ia. Hangē pē ko ʻetau talanoa. Ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ia ke pehē. Lelei ia ʻetau lotu. He ʻoku fakahoko mai e ngāue lelei ʻoku tau fai. Mālō. Vahe tolu pē lava mo ʻInasi. Ka ko e meʻa ko eni ko ē ʻoku hoko he pō ni. Ko e fokotuʻutuʻu ia. Ko e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻOtua ke ʻomai, ke mau feʻaʻaki ai leva, ke feinga ko e sēniti ki Nuʻusila. ʻOua Nesi mo Feʻao, pasi ki ai. Mālō atu. Mālō, mālō. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. ʻIo, ʻoku ou fakamālō atu kia ʻIpa. Ko eni ko e tohi eni kuo ʻosi maʻu pē, ʻosi ʻave ki he palesiteni, ka ʻoku ou ongo pē ke mau toki fakataha ki ai Sāpate. Fanga mālie, mālō. Mālō, mālō. Mālō Feʻao. Mālō, mālō. Mālō Nesi. Mālō. ʻAi Nesi ʻa tali. ʻOku ou fakamolemole pē ʻo, ʻai pē ko e ʻai ʻo mau. ʻE Solo, ʻai atu pē ka, ʻoku kiʻi lea atu pē kia Feʻao. Ke ʻai e fakamatala, pea ʻai ke tonu, pea ʻai ke mahino, he ko e meʻa ʻoku felahiʻaki ai ʻa e vālau homau siteiki, he ʻoku ʻikai mahalo ke fuʻu ʻiloʻi ʻe Feʻao, ko Mitula, ko e ʻanta ia ʻo Victoria State. Ke ne ʻiloʻi. Ke ne mahino foʻi lea ko e siteiki, ko e foʻi fonua pē ia ʻi ai. ʻE ua te fahau, ʻai fakamakehe. Kae ke mahino atu, ko New South Wales ia. Ko Victoria, ko e ʻanta ʻo Mitula ʻi Melipoane, ko e siti ia ko ē ʻo Victoria. Mo toki alea kai e mui kia Victoria, ka hoko atu ʻetau sumu. Oi, tuku ke sumu ia ka tau ako hisitōlia. Ko e hisitōlia. Kau fanongo. Mo longo hifo ko e ʻai makehekehe. Lolotonga ʻetau feinga ke tau taha ke haʻu ke makehekehe. Ngaahi, ngaahi, Nesi. Ngaahi, hake. Amo ko e meʻa ne tate ʻIfa. Mo fanongo mai. ʻOku moʻoni e lau ʻa ʻIfa, he ko ʻAositelēlia, ʻoku state kehekehe, Queensland, Perth, mo ʻAtelaite, mo eni, mo Victoria, mo New South Wales. ʻOku moʻoni foki ʻa ʻIfa, he ko mautolu, ʻoku mau foʻi state ia ʻe taha. ʻA ia ʻoku ngali ua ʻemau tuʻu atu ka ko e foʻi state pē ia ʻe taha. Anga ua, ē? State ko ē, ʻoku teʻeki ke ʻi ai hanau tali, hanau sēniti kia ʻIfa ki he palesiteni. Pehē pē hangē ko e taki māsinioti, ʻo ʻulu atu ki ai ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia ni mo e ʻū feituʻu, ē? He ko ʻetau kuini ki Salt Lake City. Ko mautolu, Mau tūʻuta leva ki New South Wales, ki Sydney. Ē? Ke mou fanongo mai ki ai ke tau fetaulaki. Ko e ʻuhinga ko e kole mai mei heʻemau ʻulu ʻi ʻAositelēlia, pea ʻoku fai ke fai ha tokanga ki ai ke ʻuhinga ke mau ala tokoni. Pea he kapau ʻe ʻatu ia, ko e nofo pē siteiki ia ko ē, nofo pē siteiki ko ē, ka ʻoku nau sio Zoom. Mou sio Zoom mai he paoni, mou ala mai tokoni, tau fai ke pehē, ʻai ia mei Melipulani mo Victoria. ʻIo, ka ʻosi tau taimi. Tokoni, ʻa ʻIfa he ʻoku faingataʻaʻia, ʻIfa he ʻoku ne hanga feinga ke tau fakataha pē ki ai fonua. Ke tau ō mai ʻo taha, ngāue fakataha. Moʻoni lahi, moʻoni lahi, moʻoni ʻaupito. ʻOku ngali fakakata ʻetau meʻa, ka ʻoku fai ke ʻAlu pē taimi mo e foki mai ʻa tamai ʻo Nesi, ē. Naʻe ʻi ai pē kiʻi ʻaoga. Naʻe ʻi ai ia. Ua ʻeke. Moʻoni ko eni. Sai ke toki ʻalu ʻa Militula mo Melipoane Faha mo fakatonutonu ki homou feituʻu. Ka tau feinga ke ʻosi ʻetau Zoom, he kapau ʻe ʻikai. He ʻe ʻikai ke te ʻosi ʻetau Zoom. Te tau ʻaho ia, ko e ʻaho ia, ka tau he fakatonutonu ʻa Nesi. Ka ko e meʻa ke ʻiloʻi ʻe nautolu he ko e ʻū meʻa kotoa ʻoku hoko ʻi Melipoane mo meʻa. Ko Nesi pē ʻoku ne tala holo kia tautolu, tau ʻiloʻi. Sanga ne kike tau mei ʻilo ia tautolu. Tau mei ʻilo tautolu, ʻū meʻa kotoa pē ka ngāue pē ʻa Nesi. Ko Nesi ai pē. Ka ko ʻene puli pē ko ē, ʻosi ʻa e foʻi Zoom ʻe nima ko ē. Te wala Zoom e meʻa e kolisi. Mālō Nesi. Mālō Nesi. Mālō ʻaupito, Nesi. Mālō lahi ʻaupito. Ko e meʻa pē ʻoku fakamanatu atu, ʻoku mahino ʻaupito ʻetau project ko ē ʻetau vai. ʻA ia ʻoku mahino hangē ko ē kuo talamai ʻe he Kuini, ko e māhina ka tuʻu pē kuo tāpuni kotoa ʻū feinga paʻanga, pea maau ʻetau project, toe pē ke ngaohi ʻetau vai. ʻI he taimi tatau pē ʻoku fakamanatu atu kia kimoutolu ʻe ʻIfa, ko ʻetau project ko ē ki he taʻu kahaʻu, ko moutolu ʻoku mou fai project ko ia. Ke mou fakamanatuʻi pē ke kimuʻa ko ē ke ʻosi ko ē ʻetau Zoom he taʻu ni, ʻoku ʻi ai e fakaʻamu pea mei he kōmiti ko ē langa fonua Leimātuʻa. Mou manatuʻi he taimi tatau pē, ko ʻetau langa fonua, ʻoku tau fakaongoongo, ko ʻetau project vai, ʻoku tau fakaongoongo ki he Kuini pea mo Salt Lake City. Ka ko ʻetau langa fonua kotoa pē, ʻoku tau fakaongoongo ki heʻetau kōmiti lahi ko ē ʻi Leimātuʻa. Pea ʻoku tau fakaʻamu mo e ngaahi kulupu kotoa pē langa fonua, kapau ʻoku ʻi ai ha kulupu ʻoku nau fai ha langa fonua, ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ʻiate kitautolu ke fai fakaongoongo ki heʻetau kōmiti lahi Leimātuʻa, ʻa ia ʻoku pātaloni ʻa Fotu. Ia, pea sea ai ʻa ʻOfisa Kolo. Pea mo e kōmiti ko ia. Ko e koloa pē ʻetau femahinoʻaki pea takitaha fai pē ʻene ngāue. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke tau femahinoʻaki. Ko e, ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku ʻikai ke hoko ki he meʻa siʻisiʻi pē ia ʻoku tau fai femahinoʻaki. Ka ʻoku hoko ai ʻetau vālau mo longoaʻa ai, ka ko ha fuʻu meʻa ia naʻe totonu ke aʻu ki ai. Moʻoni ʻaupito. ʻO ia, moʻoni lahi. Ka ko e kole atu pē kiate kimoutolu kotoa pē, pea ʻoku hounga ʻaupito ʻa e langa fonua pea mo e tokoni fai mei muli ni, ki heʻetau langa fonua ki Leimātuʻa. Pea ko ʻetau meʻa fakapaʻanga, kuo pau pē ke fai fakamatala paʻanga ia tuku atu ʻi he ʻosi e project ko ia. Ko e mahalo ko e lava ʻetau taimi ki he ʻaho ni, ka kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai ha meʻa mahuʻinga ʻoku ke fie lea mai pea ke, ko. Kātaki kau kiʻi lave atu ki he meʻa ko ē. Ko ia. Naʻe fai mai ʻa e fakatalanoa ʻi homau he mātuʻa ko eni, ʻio ki he poloseki ko ena hoko. Ko ia. Fai mai fehuʻi kiate au. Naʻa ku tali pē ki ai. Ko ʻeku maʻu ko ē ʻaku he fanongo he Zoom, ko e poloseki kotoa pē, ʻe tipeni pea mei Leimātuʻa, ko e hā e fiemaʻu vivili ko ē ʻoku nau ʻomai pea mei Leimātuʻa. Ko ia. Pea naʻe ʻomai ʻa e foʻi fakakaukau ko ē ke mau talanoa ki ai, pea naʻa ku kole kia nautolu, tatali ʻemau talanoa ki he poloseki hoko, ka mau fakaongoongo ki Leimātuʻa. He ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou maʻu, ko e hā e fiemaʻu vivili ʻa e fonua, Moʻoni. ʻAi hono tālangaʻi pea ʻomai ʻa e foʻi poloseki ko ia, pea ko e meʻa ia ʻe fai hono talanoaʻi ʻo fai ai ʻa e vahevahe. ʻA ko e ʻoku atu pē ki ai. Mālō. Naʻe ʻosi fai e talanoa ʻa e foʻi fakakaukau ko ia. Ka naʻa ku kole, ʻo leva muʻa ke ʻosi ʻemau koniseti, ke fakahoko ʻa ʻemau ʻinasi ki he vai ke mahino ʻoku mavahe. Pea mau toki talanoa leva ki he poloseki hoko, hano ʻomai mei Leimātuʻa ʻa e fiemaʻu vivili, te tau sio ki ai, te tau manga ki ai. Moʻoni ʻaupito. Mālō. Fakakaukau pē, ʻoku nofo pē ʻemau fakakaukau, ʻosi mahino kia mautolu, ko ʻAositelēlia ni. Ka ko ia. Ko ʻeku tali ko ē naʻe fai he ke kōsi ko e fehuʻi mai kiate au, ʻe fetaiaki naʻe fai ʻenau talanoa ki ai. Pea ko e meʻa ko ē naʻa ku kole ki ai, ko ʻeku maʻu ko ē ʻeku fanongo he sumu, ko e hā e fiemaʻu vivili taha ʻi mei Leimātuʻa ki he poloseki hoko, ko e meʻa ia te tau manga ki ai. Ko ia. Kole leva kia nautolu. ʻO leva muʻa kita tali e meʻa ko ē ka leva ke ʻosi, ke feinga e sēniti ia ʻa e vai ke ʻave. Ko ia. Ko ia. Lava ʻemau koniseti, ka mau toki talanoa. Ka e meʻapango ʻikai ke lava ʻemau koniseti, ka e meʻa mālie leva ʻa e ʻasi ʻa Feʻao mo Nesi, ke mau lotu ai leva ʻemau sēniti ki Nuʻusila. Ka e toki fai ʻemau koniseti ʻa mautolu ki he poloseki hoko. Ko ia pē Solo, mālō ʻaupito. Mālō. Mālō ʻIfa. Mālō ʻIfa. Moʻoni ʻaupito e meʻa ʻoku fakamatala ki ai ʻIfa. ʻOku mahuʻinga ke toki fai talanoa ki ai pea mo e kōmiti Leimātuʻa hangē naʻa ku tala atu. Ko nautolu ʻoku nau ʻiloʻi e ngaahi fiemaʻu vivili pea fakahokohoko ʻetau ngāue. Kuo toe ʻi ai ha taha ʻoku ke loto ke ke lea mai, ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻilo pē kuo maʻu lōloa ʻetau Zoom ka tau mātuku. Mālō ʻoku ʻofa atu pē kia moutolu, ʻofa atu ki he kāinga mei Leimātuʻa, finemātuʻa, ʻAloesi mo e kau fefine. ʻOfa atu kia moutolu kotoa pē. ʻOfa Solo. ʻOfa pē ki he Kuini. ʻIo, mou kātaki ʻe Nesi ʻo fai mai haʻatau lotu ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ke longoaʻa lahi taha, fai mai pē haʻatau lotu pea tau mātuku. ʻIo. Sai. Mou fanongo mai, uonga. Ko ia. ʻIo, lotu pē Nesi. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani, ʻAfiona ke tapu hoʻo huafa, ke fakahoko mai hoʻo pule mo hoʻo tauhi māʻoniʻoni kiate kimautolu hangē ko ia ʻoku fakahoko mei langi na. Ko kimautolu eni ko e konga hoʻo fānau naʻe lava ke mau fakatahataha mai ke talanoaʻi ha meʻa ʻe ʻaonga mo mahuʻinga ke fakatupulaki ai pē ʻa e funga ʻo e fonua ko homau kiʻi tupuʻanga. Ka kuo lava ia, mau fakamālō ko e ʻuhinga ko ha laumālie lelei naʻe lava ke ne tataki ʻemau fakataha. Mālō ʻEiki. Mālō. Mau fetalanoaʻaki ʻi he funga ʻo e fiefia mo e feʻofoʻofani. Mau fakamālō ko e ʻuhinga ʻikai naʻa ke anga ho fili ke tuku ke tataki ʻaki e kiʻi konga kakai ko eni pea lava ke mau maʻu. Mālō, mālō ʻEiki. Lava ke mau fetalanoaʻaki he melino mo e feʻofoʻofani. Mau kole foki ke nofoʻia e Laumālie ʻi he taha kotoa pē ke ʻoua te mau maʻu ha loto ʻitaʻaki pe fetaufehiʻaʻaki ka mau maʻu ha loto ha loto fetokoniʻaki mo feʻofoʻofani. Mau fakamālō ko e ʻuhinga ha taha ke ne anga fakahoko polokalama ni ke lava ke mau fetuʻutaki ai. Mau fakamālō ko e ʻuhinga ko mai ʻa Solo ke ne lava ke ʻomai e polokalama ko eni ke mau feohi ai mo mau feʻofoʻofani. Mau kole fakamolemole ko e ngaahi ʻulungaanga ʻoku hā taʻefeʻunga ki he ʻAfiona ke ke anga fakamolemoleʻi kimautolu. Fakamolemole ʻEiki. Fakamolemole ʻEiki. Laumālie ʻo tāpuekina foki ʻa Fotu mo e mātuʻa e ngaahi taki kotoa homau kiʻi fonua mo e kau toʻu. ʻIo ʻEiki. Tuʻi, tāpuekina foki e kolo ke nau kei maʻu ai pē loto feʻofoʻofani mo e loto. ʻOfa mai ʻEiki. ʻOfa ke hoko ʻa Leimātuʻa ko ha fonua ʻoku hoko ia ko ha maama ki he faʻifaʻitakiʻanga ki he taha kotoa e Moʻoni ʻaupito. Moʻoni. ʻI ai e ngaahi meʻa kotoa ʻoku nau lava ke nau ngāue fakataha ai mo nau feʻofoʻofani. ʻIo. Fakamālō ki he ngaahi femahinoʻaki mo e talanoa he femelinoʻaki mo e fefakamolemoleʻaki. ʻOku moʻoni, moʻoni. Ki hoʻo ʻAfio ʻe Tamai Hēvani ke ke anga fakalotoa e taha kotoa ke nau nofo ʻi he loto feʻofoʻofani. Moʻoni ʻaupito. Loto fengāueʻaki fakataha. ʻOku ou kole ko e ʻuhinga ngāue mo palani ʻi he kahaʻu ke fakahoko. ke fakahoko lelei ia pea fakahoko ʻaki ʻa hoʻo finangalo, ʻikai ko e fakahoko ʻi he founga e fakakaukau e tangata, kae fakahoko ʻaki ʻIo. Tokoni mai. ʻAmu pē fakahoko lelei pea fakahoko ngaahi meʻa kotoa ʻoku palani ʻe he toʻu tangata ko eni ke fakahoko ia ʻo fakahoko naʻa fiefia ai ʻa e toʻu tangata ko eni. Moʻoni, moʻoni. Moʻoni ʻaupito. Ke tāpuekina fakafoʻituitui e taha kotoa ke nau Tokoni mai ʻEiki. Maluʻi ʻa e taha kotoa koeʻuhi ko e ngaahi fokotuʻu mahaki ʻoku tofanga ʻi he funga ʻo e māmani. Moʻoni ʻaupito. Ke ʻuhinga fakahaofi e taha kotoa ʻi he feituʻu, neongo ʻoku mau nofo he feituʻu kotoa. Funga ʻo e māmani, mavahevahe, te ongo ʻaki me ʻaki. Mau kole ke mau tāpuekina e taha kotoa ke fakafonu ʻenau ngaahi tāpuaki, ke fakaava e ngaahi tāpuaki ke nau maʻu ʻi he founga, ʻi he founga totonu, ke nau maʻu ha loto fie fai totonu, mo e anga totonu, kae hokohoko atu hono tāpuekina honau fāmili kotoa. Mou tuʻu pea mou ngāue ʻi he loto ʻofa mo e feʻofoʻofani. Mou kole Moʻoni, moʻoni. ʻIo, tāpuekina foki ʻa e kuini kuo ke fakanofo ʻi homau fonua ni, Sōleki Siti mo e toenga fānau kotoa kae ʻumaʻā mai fanga tongaʻane, fanga tokoua, fanga faʻē, fānau kotoa ke nau nofo pea manatu maʻu pē ki he kolo ʻo homau tupuʻanga. Moʻoni. Mālō. Taku nau mavahe atu, huanoa haʻanau sio mei he tafaʻaki ʻe taha, nau fiefia he tuʻu. Moʻoni, moʻoni, moʻoni lahi. Fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻulungaanga ʻoku ʻikai feʻunga mo hoʻo Fakamolemole ʻEiki. Fakamolemole ʻEiki. Kole ke tuku ā hoʻo tāpuaki ke nofo maʻu pē melino ʻi he kiʻi konga ʻo e fāmili mo e kakai ʻo e Tokoni mai. ʻIo, ʻEiki. Tokoni mai. He ʻa e kole mo e hū ka ʻoku ʻikai aʻusia atu ki ha niʻihi ke anga fakaaʻu atu ia ʻe hoʻo ʻAfio. ʻIo, ʻEiki. ʻI he loto fakatōkilalo moʻoni pea ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō. Ke toe ʻosi e lotu pe ʻikai. Esi mo vasi, suku hoko pa mo ua, ē.